Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos un bia mas den nos programa di deporte di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta duna bo informashonnan di deporte tantu lokal tambe komo internashonal. Un saludo pa Boris ku ta tras di e boton, no, kònòpinan. Paso Feliciano no ke pa nos bisa boton. Anto un saludo tambe pa Erika Mercera, Rey Finis, Feliciano Piloto, Feliciano ki ta traha incansabel. Incansabel e ta trai, nos a mir'el e mainta riba su trabounan, tremendo. Y tambe tur nos oyentesnan, hendenan cu ta fanatico di e programa aki tambe. Manera m'a priminti, awe nos ta un invitado cu nos ta bay combersa cune, no ta un hende desconoci den mundo di deporte na Boneiru y tampoco de sigur den e mundo di futbol. Nos ta bai kombersá kuné. Nos ta bai analisá henter e parti di e mundial te awor aki ku nos a yega na e kuart final. Nos konosé e ocho ekiponan kaba ku ta bai batayá, e ocho paisnan ku ta bai batayá ku otro den kuart final pa saka e kuaternan ku ta bai pa e premio mayó den parti semifinal i final. Awe ta djarason rumannan, awe ta djarason dia internashonal di komparaton, anto kaminda nos ta parti siman tambe na dos. Awe no tin wega bala di mundial, mañan e weganan ta sigui, anto ta nèt bon pa nos por papia over, nos ta duna espasio na nos invitado na kon e a analisá henter e mundial aki i e ta bai kòrda bon, ta su opinion, su manera di mira futbòl. E tin konosementu di futbòl pasobra no ta hende ku no sa ta di kiko e ta papia. Ami por ta ta papia ku e kens manera nan ta bisa, pero e persona aki si sa bon bon kiko futbòl ta kome bebe. Nos tin huntu ku nos Rudsel Sentiago. Rudsel Sentiago ta Konosí komo un futbolista, deportista, el a hasi diferente tipo di deporte. Su deporte preferí tabata futbòl. Semper el a hunga den selekshon di Antillas, selekshon di Boneiru. El a representá Antillas na diferente okashon. El a funshoná tambe komo direktor tékniko, el a sigui diferente kursonan tambe di direktor tékniko ke men di no tin un hende mas mihó ku nos por kòmbersá kuné pa loke ta futbòl. Ami sa ku e ta un hende ku ta gusta sigui futbòl mundial tambe pa hopi aña. E ta fanátiko di Hulanda, mi ta fanátiko di Brazil. Brazil ta afó, Hulanda ta afó, ke men di ku tur manera ku e por sinta mente limpi i habrí e por a sigui desaroyo di e mundial aki. Russell bon tardi, bon bini. Randy bon tardi, Boris bon tardi, bo oyentesnan i televidentenan bon tardi. Danki pa e oportunidat ku nos ta aki nan pa nos por duna un analis di e parti di Mundial 2026 ku ta mi prome biaha Ku mi a haña e oportunidat aki pa sinta mira e mundial manera mi ke. Ke meni mi a sinta mira tur e weganan, bo bisa praktikamente 98 we, 96 wega ku a pasa kaba, mi a sinta wak tur, analisá kada un di e ekiponan individual, bo bisa tabata tin hopi koko sosodé durante e mundial i tur bo no ta keda kòrda, ma Nos a yega na e parti awor ku kaminda ku nos ta bai drenta den e parti di kuart final ku kaminda ku e ocho ekiponan a yega. E ta sumamente interesante si bo mira e biaha aki ta tin un ampliashon asina grandi den e mundial ku nos ta bai na 48. Ta netamente mi kier a para einan pa mi nos kuminsá einan. Kon abo komo un hende di konosementu di futbòl Bo a mira diferente mundial den pasado como, laat mi pone como fanatico di futbol, fanatico di Hulanda, ora Hulanda ta participa, tur e partinan. E parti nobo cu FIFA bin cune di amplia e cantidad di paisnan, kico, ki experiencia esaki ta pa bo? Wak, e ta un experiencia cu bo ta bisa ora bo ta haña cu mas pais por participá si bo mira den principio. E tabata hunga un un espacio mucho mas cortico y mi por coge por ehempel e parti di Antillas. E tabata ta un trayecto hopi largo pa Antillas por a clasifica. Si bo mira awor aki ya nos ta no den Antillas cu toch bo ta haña ke parti di locual cu Corsou a haci resume. Ku awor aki ku nos por haña e parti di Kòrsou, modo di bisa ku ta parti di representante di su mes pais, ma ku a representá e parti di Antillas, modo di bisa e ABC islanan ku a partisipá den un mundial pa di promé bia. Anto esei bo por mir'é a base di mas prinsipio ku aña 2019 84 ku nos tabata den ku bo bisa 40 den selekshon den selekshon di Antillas ku kaminda ku nos hunga kontra Merka mes den prome wega di eliminatorio kaminda ku despues nos a perde na Sint Louis kontra Merka 4-1 ma despues di 40 aña bo bisa ku por fin e lokual ku nan a planta pa bin kuné despues di nos ku a bo mira e resultado ma prome ke aña ei Sa tin kaba ku a por eliminá ku por bisa manera yoy nan ya hunga kontra Haiti ku kiko ta tin e partinan pa por bai den klasifikashon di mundial pa por yega. Anto e temporada ei si mi por kòrda den bo temporada ku bosan a ta hunga pa e parti eliminatorio ta 24 pais ta klasifiká pa mundial. Ato e region di Concacaf si mi entera ta dos posicionnan ta tin. Correctamente. Un direct, un repechahe. Juist, anto bo tin cu di pasa un trayecto duro. Anto e tabata ta, awor aki cu nan amplie, bo ta mira tin hopi pais ke meni e ampliacion hopi pais y vooral si bo mira den e parti africano. P'e aki ta dies pais cu ta den region di africano a participa den mundial. E ta e ta e ta bon pa e desaroyo di futbol mundial. E ta bon pa desaroyo di futbol en general tuko. Ma tin cosnan cu bo ta bisa hey ta sosode si bo mira durante mundial ma mi ta bay papia riba nan esey ta keda pa nan mes bay den parti di discusion pa wak ki solucion nan por bin cune pa e proximo cuatro aña cu ta dos aña 2030. Kico ta e parti nobo, laga nos cuminsa awor, di Febre Mundial a cuminsa. Awor ki nos a yega na e parti di kwart final, kiko ta e kosnan nobo ku bo a mira den e mundial aki ka hala bo atenshon? Bon, e parti ku nobo, bo a bisa ya e tempunan ta keda, ma tin kosnan nobo ku ta sosodé durante di e hungadanan, ku ta partinan tékniko, táktiko, kiko bo ta hasi, kon bo sistema di wega ta i di diferente manera ku bo ta mira ku e ekiponan. So mi ta bai pa e parti ku analisá ekipo. Kon nan formashon ta kuminsá i kon nan ta sigui den parti di ofensivo i kon nan ta bin den parti di defensivo. Anto ta siña hopi di dje. Ami por ehèmpel m'a mira tur e selekshonnan, e futbòl ku mi ta mira ku tur selekshon a praktiká. Riba tereno ta e futbòl ku nos tur konosé ku ta e futbòl europeo. Esei ta sigur. So si bo mira en prinsipio ku bo bo mira e parti di e kontinente di nos parti Sur Amerika kon nan ta hunga i bo por mira e parti di kon e parti di europeo ta hunga. E parti afrikano? E parti afrikano bo por bisa praktikamente ta mesun kon ku e parti di Sur Afrika pasobra ta hopi spit anto ta hopi fisik duru bo mester ta anto riba e parti di europeo ta mira tin mas teknik. Táktika, sakau fo'i den bo, bo sa, hiba bo aki, hiba bo ya, hiba bo dilanti, hiba bo patras, ma un futbòl di hopi pasenshi pa e por yega na e parti final ku ta e gol. Anto si bo por mira esei ta den e men wega aki, bo por bisa ki a pasa Hulanda ku Moroko. Ku Moroko, ok. Ma nos a bai den parti otro. Awor nos a yega na e parti di, nos ta bai dirèkt na e ocho ekiponan ku bo por papia over di E tur e seleccionnan bini, pero nos ta bay pone enfasis hopi riba e ocho equiponan cu ta bay hunga cuart final. Bo esey ta di manera bo mira e resultadonan caba ultimo, bo tin Francia, Morocco, Spaña, Belgica, Noruega, Engeland, Argentina cu Switzerland. Te ocho equiponan awor aki cu a clasifica den e cuart final. Seo mi ta bisa bo, ya bo mes sa mama menti gai bo ta bisa ainda e avion ta bula. Ainda Ke mendi tin kuater mas ku mester wòrdu saká despues di djei e kuaternan ku ta keda nan ta keda den e fase final. Ma den e parti di kuart final aki bo tin e promé partido ku ta Fransha kontra Moroko, bo tin Spaña kontra Bèlgika, despues bo tin e di dia diesun ku ta Noruega kontra Inglatera i bo tin E otro wega ku ta Argentina, Switzerland. Ke men di ta kuater, ocho ku bisa kuater partido ku bo por bisa hey, bo por balota. Ta so den tur e ochonan ku a klasifiká aki bo por bisa seis tim europeo ta den e tapara aki. Kompará ku un ku ta di Sur Amerika ku ta Argentina, anto bo tin e parti di afrikano ku ta un. Ku ta Morako. Morako. Ke men di bo mira e ventaha grandi ku tin tòg den henter ampliashon aki ku e parti europeo ta sigui dominá den mundial ku ke tu bai den e parti aki. Anto si bo bai mira e analis di e henter e timnan aki bo tin Fransha kontra Moroko pasobra mi dis analisá Ultimo sinku weganan, bo bisa e ultimo sinku weganan ku nan nan tur sinku ta den parti di mundial aki kon nan a klasifiká ku bo tin Fransha ku a hunga sinku partido el a gana tur sinku ya anto bo tin Moroko ku a hunga sinku wega el a gana kuater el a empatá uno ke men di ta Nan dos tin ku di topa otro. Anto e ultimo bia ku ende nan ke topa otro rende ta den mundial. 2022. Ke men di ku kaminda ku Francia gana ke skor di 2-0 di Morocco. Ke men di. Morocco esei tabata den kuart final dan of den semifinal? Mi por bisa presis ku ta den kuart e ta ta ma. Segun mi e ta den semifinal e tabata. Nan a topa otro den mundial si ku ta e kuatro aña pasa ku Nan a wòrdu e bo di bisa ku Fransha a gana nan ku e skor di 2-0. Ke men di einan bo tin ora bo mira e analis bo ta duna Fransha praktikamente nan ta mira ku e tin un ventaha grandi kaba ku ta dun'é kasi 61% riba e parti di Moroko ku tin 16%. Ma ta keda tussen dor e 23% ku ta zwerf ku kiko por pasa durante partido ke por kambia. Pero kon fuerte bo ta mira Francia su ekipo kompará ku Mundial 2022? Francia den prinsipio ya nan a tin e kaba komo esun ku ta yega e parti final. I bo mira su parti di wega kon e ta, e ta keda peligroso pa kesun ku por klasifiká promé pa yega den e parti di final di Mundial. Ke men di esei ta teoria. Ma e parti di práktika si, por bisa bo ta otro kor, bo ta riba vèlt, Morocco top'é riba vèlt, e tin ku bai demostrá e parti ei pa bisa hey, kiko te pasa. Ma eseinan ta analis standistikamente ku bo ta mira teorí, anto bo ta papia riba dje. Ma e parti di resultado manera mi bisa 23% ku ta koloká ei, por ta Morocco por kambia así p'e. Anto ora ei bo ta haña bo ku henter un sorpresa, pasobra tin basta sorpresa ku a kai den mundial, ku Morocco por duna Francia problema tambe. Ma ta siña pa bo bisa. Ma ku bo mir'é, bisa ku bo puntra mi tambe, bisa mi duna Francia tur e edge pa pa gana di Morocco. Esei ta normalmente ku bo mir'é bo tin ku di bisa ku esei ta sosodé. Ma e sorpresa por bisa no. Un ta lokual ku bo papia Richard. Awa no muha makaku dos bia. No, ya. Ke men di awor manera mi bisa kuater aña pasá nan topa otro, nan tin un ko i bo mira Morocco nan ta nan ta hopi fysiek duru i nan no ta entrega fásil, nan ta keda fight te na final. Por ta un pida ku nan por tin te parti mental, por ta un tiki ta kousa e un porshente ei, ma e un porshente ku bo faya den dje, Francia por castiga Morocco. Un di nan armanan fuerte cu Morocco tin ta Saibari, cu ta lecciona. Nos no sa con su condicion lo ta pa cu e wega aki. Esey lo ta un parti debil pa e ekipo? Bon, wao, ke e parti bo mester sa. Hende nan aki ta bay cu alrededor di casi 30 hungador cu mi a cu nan ta participa cu nan. Semper bo tin esun ku ta kuminsá promé. Kemen di ora bo tin un reserva, e ta semper ku bo dun'é e oportunidat, e ta wak e por demostrá mas miyon ku esun ku ta tainan. Anto, e entrenador ta disidí ora kiko ta bai hasi, ma bo ta keda ku e falta di e e hungadó ayi ku ta duna bo e toke final pa bo por yega na e resultado. Anto, ban spera tòg kiko ta pasa ku e hungadó ei ku nan por disidí tòg e tin e leshon, ku e leshon no ta aksesibel pa e hunga òf ni pa e kuminsá. Nan tin ku di pone un otro na su lugá ku por duna Morocco e sosten pa e por nan por yega. Ok. E di dos wega. E di dos wega bo tin ora ku ta Spaña kontra Bèlgika. Aki den tambe bo por mira ku Spaña den lastu sinku weganan Spaña hunga sinku wega tambe el a gana kuater i el a empatá unu. Anto bo tin e parti di Bèlgika ku aki bo mira estadístikamente teoria ku el a hunga sinku el a gana tres ma el a empatá dos. Ke men di e parti aki trobe di bo analis e duna ku Spaña tin e porsentashe riba Bèlgika. I nan ultimo partido kende nan ke topa otro ta 2016. E tabata un wega amistoso tambe ku kaminda Spaña gana di Bèlgika ke skor di 2-0. Ke men di e porsentashe ta 60% ta pa Spaña e tin 17% ku ta pinta pa Bèlgika e 23 otro ku ta keda zwerf ei. Bo bisa anto si bo mira kon Bèlgika a hunga su sinku weganan bo por bisa hey e ta e ta e ta ups and down en tin su ritmo. Si bo algu haña bo ke parti di ofensivo ta Lukaku. Nan un wega prome ku Lukaku ma e di dos wega ultimo nan kuminsá kuné. Nan ward'é na fase final i e ta hasi su e ta hasi su trabou. Pasobra kada un un oportunidat ke haña e ta hasi su trabou. Ora nan ta pèrdí di un wega mi ta kòrda spesífikamente dos pa nada Lukaku drenta kòrta ventaha nan bin bin gana. Ke mende eseinan ta e partinan ku bo por bisa e parti analis teorikamente ku por bin un kambio òf un sorpresa pa e ekipo di Spaña. Ma Spaña si bo mir'é e ta bon balansá. E tin un tim optimal ku ta di match Barcelona, Real Madrid. Ke bende ta ta timnan klasiko ku bo ta haña tur bia ku tin e mahomen di gai tambe ora tin liga spañó ta Real Madrid, Barcelona. Juist, anto ta nan tin e dominio awor aki pa ki parti di Spaña. Te men esei ta e henter e analis pa den e oktavo entre e dos ekiponan. E di tres partido ku bo ta haña ta e parti di Noruega ku Inglatera. Ya nan ultimo weganan tambe ku nan a hunga sinku, bo tin Noruega a hunga kuater sinku partido, el a gana kuater i tin un pèrdí. Anto bo tin Inglatera ku a hunga sinku partido, el a gana kuater, un empatá. Un empatá. Esun di Noruega e pèrdí e tin e tin algu su tras. Sí, e bende ya esei ta bai esei bai. E e e nan a hunga ku nan banki e di tres wega ku nan a pèrdè nan hunga kontra banki enton pa kolmo ta kontra Fransia. Ya anto ya e wak ta bisa mi bisa mi ta bai den e partinan den presión pasobra tin ku sinta analisá i mira kos ta hopi kos ta sosodé Rondó di mundial. Anto den e kaya nan mi ke drenta paso bo mester tin prueba nan nan ta bisa pa bo por papia riba dje. Ma esei ta lokual ku tin awor aki ku Noruega tin un partido pèrdí. Entonces si bo mira den henter e analisashon te ta e úniko ekipo ku klasifiká den ochonan aki ku tin un partido pèrdí. Ya ma e ultimo ku nan topa otro den ta un wega amistoso tambe ku kaminda ku Inglatera gana Noruega ku e skor di 1-0. Esei tambe ta un partido di 2014 ku nan ta por. Pasobra e nan ta topa otro masha. Ta depende kon e weganan di fokeo òf tin bia den mundial. Bo sa, nan ta topa otro asina manera hopi hende ta pensa. Anto den e parti ei bo ta duna Inglatera 50 por shento. A base di analis ku bo hasi, nan ta dun'é 50% ku Inglatera ta duna, e ta mas riba e parti di Noruega ku tin 24% pa ki partido. Ma tin 26 ku keda koloká. Anto esei Noruega tin ku di bai wak paso e ora e tambe tin un kos di bai atendé ke parti di Inglatera pa wak ku kiko ta bai pasa den e parti di oktavo kiko nan tin ku di hunga dia diesun ku meni ta ta un beki ku ta haña ku e partido ai. E otro partido ku nos tin ku ta esun ultimo ku ta kontra Argentina Switzerland ku tambe ta dia diesun. Esei bo tin tambe e ultimo sinku weganan bo tin Argentina hunga sinku el a gana sinku weganan anto bo tin Switzerland ku hunga sinku partido el a gana kuater e tin un empatá. E ultimo lastu bia ku hendenan ke topa tambe ta den mundial ku kaminda Argentina gana Switzerland ke skor di 1-0. Esei tambe ta na aña 2014 ku nan a topa otro. Den esei tambe bo mira e porcentahe ku nan ta duna Argentina, 56% ku e tin pa gana e partido aki, anto Switzerland ku 18%. Ke mende ta un un analis ku bo bisa hey tin 26 zwerf. Anto e 26 ei por disidí kiko por sosodé durante ku e partido a hunga, e porsentashenan ke kambia. Anto de bes mi sa por ta na televishon bo ta mira tin ora nan saka he kon e status ta, kon e atakenan, ken kua tim ta. Anto riba e partinan, juist, anto segun ku e partido bai e kon nan ke bòltu tambe. Anto nan keda kambia, nan bisa hey, hey bai akinan, si, ta bai koke partido di djayer bo tabata tin praktikamente Egipto. Ta casi ochenta y pico por ciento di Argentina den fase final, el a bolto, ora cu ya yega den dos minuut nan bo bisa cu proximamente 1% keda cu nan por a gana, ma esey ta practicamente cu bo ta mira esey. Anto esey bo ta haña henter e analisacion di e ocho ekiponan aki den mundial pa ke kwart final cu bo ta bisa. Ku mi misa bo presis kon e analis a sigui bai manera bo bisa pasobra stadistikamente mi bisa mi bo bay bisa Morocco esei ta ora ke wega kaba bo bisa ma di lokual ku tin ki riba nan bo bisa e kuater teamnan ku mi tin ku pasa ta Francia, Spaña, Inglatera, Argentina. So a base di nan porcentahe ku bo a mira ku ta nan tin e porshento pa nan por gana yega ahi riba nan. Awor laga nos ban wak e ocho ekiponan aki, nan sistema, e parti táktiko ku nan tin riba tereno, e parti tambe ba analisá un Francia por ehèmpel su su opstelling, kon nan ta ataká, kon nan ta defendé. Kua ta nan key point, kua ta nan parti debil? Bo bo a analisa e parti aki tambe di kada un di e selekshonnan aki? Wak, riba e parti di nan formashon, mi bisa ku mi no a spesifiká òf skibié òf analis'é bisa hey nan formashon ta sinku tres dos òf tres kuater tres Morocco ta dos tres kuater kiko ta sosodé ma e e plantel por kambia di hopi manera ku ku bo por mir'é ku por sosodé ku Francia ku bo mira den henter nivelnan den su liñanan tantu den parti defensivo ku parti di atakante parti ofensivo nan ta fuerte. Ya, anto ku bo haña e parti di Morocco tambe bo tin e parti defensivo so nan ta estatura haltu, anto bo tin e parti di nan mediocampista bo ku e parti ofensivo tambe nan ta fòrt. Anto den e parti pa bo sinta bo a bira hey ta di ki angulo nan ta ataká, sea ku ta e parti drechi òf ta e parti robes òf ta e parti di sentro, anto ken nan ta buska Mesora pa bai dilanti. Entonces bo mira di parti Francia nan ta busca Mbappé mesora pa sigui bai pa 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 yega ai n'e gol. Anto Mbappé no ta subi. Entonces bo mira semper nan ta busca e pase largonan anto ke por sali kore den buraconan pa yega. Ma bo tin e parti di contrincante, parti ofensivo di parti Morocco ku e parti defensivo ku nan tin bon sera. Y si bo mira tur bia nan ta yega riba sinku parti defensivo ku ta sera nan parti defensivo pa bole bai den parti ofensivo. Manera mi bisa den principio fysiek nan ta duro. Manera ke tin kondishon anto plus nan ta haña un break bo ta mira ku nan ta subi mas juist pa yega den e parti ai. Di Spaña Belgica tambe ta mesun un formashon sea ku nan mi sa presis fen mi kabes mi no pone ku ta tres kuater tres kiko nan ta subi ma Spaña tambe nan tin un bon balbezit. Nan ta kombiná bon ku otro. I foral e pase chikitu i buska e buraku i bai via di liña krus pa wak ku nan por yega n'e parti di gol. Bèlgika nan tin ku nan kuminsá ku Lukaku ku ta e parti di fuerte di nan den haltura. Anto e ta bon den pia tambe ke hanja ku e tir'é. Anto ta pa e parti nan ku nan tin e parti di ofensivo. Noruega no konosé kaba ta ta e parti di tékniko ku ku nan tin ku ta nan ta buska moda di mantené den parti defensivo i wak ku nan por sali riba e parti ku kontra gòlpi i bo tin Inglatera ku tin parti nan estatura hendenan ku por grandi haltu ku ta buska tòg te via di liña i kruse pa nan por yega na e gòl di kabes. Argentina su sistema di wega bo por mir'é tambe. So nan hunga tres, kuater, tres, tres nan ta hunga, anto ma nan ta mas den parti abou. Nan ta masha poko bo ta haña nan ta bai alto. Bo por mira e gol ku nan a hinka ayera, ta un krus ke gai a subi kòp ta hink'é. Ma mayoria di nan ta toke bou, yega den parti chikitu, anto ku bo haña ku Messi Ora ku bo mira e diesinku minüt ku falta, anto ora bo ta kuminsá mira ku Messi ta kuminsá move. Si bo por mira henter trayekto di sesenta minüt, 75 minüt, bai ku e ochenta minüt, e ta kana, ma e parti último di diesinku minüt, bo por bisa te binti minüt pasobra bo tin èkstra tempu, ai e ta saka, anto bo por mir'é den tur e weganan ei. E ta hasi kosnan peligroso, sea ku e ta hinka òf otro ta hinka. Anto esei Switzerland tin ku di tene kuenta kuné. Anto Switzerland tambe ta mesun parti ku tin di riba di hala e ta subi anto krus'é pa e por yega na e parti di gol si. Switzerland no. Switzerland. Switzerland mes si. Ke mende ta strategianan ku tin bai usa. Anto bo ta sinta wak e parti di coach. Ki ora mi ta sinta mira ki cambio nan ta bin cune despues di half. Por tanto bo ta sinta, bo ta, mi ta analisa, mi sa hey, e hende aki ta bezig e coy, ma mi ta kere nan mester cambia. Pa duna un ehempel manera Hulanda. Hulanda ta un team cu mester sinta focus. Frenkie de Jong ta un guy cu nan a mester saca for di dos tempo. E no ta produci. Si hubiera hinte e weganan cu Hulanda a hunga, Frenkie no produci den parti di mediocampista, duna input pa nan por bira den parti ofensivo. So normalmente den posicion bo mester ta mediocampista, ma bo mester yuda tambe drenta den parti di ofensivo pa yuda e trenan Ku tin òf di dosnan a lo meno ku bo tin ei dilanti nan. Anto e problema di Hulanda kila hasi den ultimo partido la un defensivo sinku tres dos. Esei ta mustra ku a duna Maroko un rèspèt. Juist, anto ta manera mi a bisa ku mi ku e dan e lokual ku nan mester sosodé nan e ta patronchi ei ta mester bòlta. Lokual ku Maroko hunga Hulanda nan mester hunga. Anto ori e resultado tabata otro. Ma esei a pasa ma. Nos lo abri liñanan pa nos oyentesnan ku kier hasi pregunta i tambe join e kombersashon ku nos ta den den e parti analisá e ocho ekiponan ku ta bai hunga e kuart final pa sa ke kuaternan ku ta bai pa e premionan grandi ku FIFA tin den Kampeonato Mundial 2026. Sí, Russell. Sí, manera hoy bo por mira tin kuater tim. Ya ku tin e titulo kaba, tin kuater ku tin bai busk'é, awor bo no sa ku ta dos a keda, dos a yabana a keda, òf e kuaternan ku no tin a bai kas. Ma si bo mira stadistikamente e bisa bo ku e kuaternan ku no tin, tin ku di bai kas. Tanto ora bo tin e kuaternan ku tin e titulo, Nan ta keda den e parti di e ultimo fase ku tin semifinal bai ku e final. Mirando e situashon manera e ta aki, men bo por haña bo ku un semifinal ku paisnan europeo so tambe. Juist, esei ta e tempo so aki bo tin ta mayoria di europeonan ka klasifiká ku bo tin seis europeo den bo tin un suramerikano. Ke men den awoki mo di bisa Argentina. Ta un sigur ku no tin bai bringa awoki, paso e otro un parti ku tin di parti Afrika ku ta Moroko e no tin e titulo. Anto ora e parti aki bo tin ku di bai haña ku Argentina tin ku di bai bringa p'e. Ok, nos tin un yamada, yamada bo ta den aire, bo tin mag di hasi pregunta na nos invitado. Si tene mas kòrtiku ya nos por tin mas hende ku ke yama tambe por yama. Ok, bon tardi, bon tardi. Awor mi a tende Russel ta bisa ku Spaña ta dos ekipo grandi, Barcelona ku Real Madrid. Pero e no a ripará ku Fransha ta Barcelona, Real Madrid, Paris Saint Germain. Ok. Ja. No, eso, ba ripará esei? No, sí, well, mi, mi, mi especifica cuatro mayoria nan cu tin. Sí. Barcelona cu, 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 cu Real Madrid. Ke men mas di mas, otro di Paris Saint-Germain cu ta mas, e mayoria nan cu tin cu ta domina den Spaña ta Barcelona cu Real Madrid. Den Francia ta referi cu ta atrobe cu ta boli mira e mesun Hungadornan ku ta hunga na den Barcelona, Barcelona ta bole bin den ku ta hunga den Real Madrid, Sí. anto ku hungadornan ku ta hunga den Paris Saint-Germain. E selekshon di Fransia ta formá. Anto ta den tin tambe hungadornan di Bayern Munich, manera un Olise ku tambe ta hasiendo un bon trabou pa Fransia tambe. Ja, i si, ta men di e parti nei ku ta Francia nei tin tin Dembélé. Dembélé. Bo tin basta den hungadornan detaye ai ku ta ei riba nan ku bo bisa ku nan ta pasobra hoy si bo mira e ta para manbe ku ta den parti Francia ma e ta den parti Real Madrid ma e grupo di goleadornan ku tin awoy ta ta kuater me bo sa sigur pa pa ke mundial aki por bira e sapato di oro. Ya bo tin Messi ku tin ocho gol aki aktualmente, bo tin Mbappé ku tin shete, Haaland, e Norwegian. Esaki ta prome bia den historia ku bo ta ña bo ku tres goleador batayando ku no e da un kantidat di gol di shete bai ariba. Ya bo tin Ken ku kan kan ku ta di Inglatera ku ta seis ma ainda e ta aden ta para paso e ta den e ochonan ku por bisa e por bòlte paso den un wega la hinka dos òf dos wega la hinka dos ke men di tin kosnan ku por sosodé ku e patronchi aki por kambia tambe di e parti di e goleadornan ke men di ta trabou ta keda pa e teamnan aki. I pa e hungadónan aki ta bal la pena pa bo sinta analisá e kuater ekip weganan ku keda aki i bo bo saka bo punto di bista i bisa te e timnan aki mi ta pensa ku lo yega den e parti di semifinal i esakinan ta esunnan ku tin hunga final. Anto pa bisa bo mi a bisa hey tin sorpresa si e sorpresa ei mi sa ta kon e ta bay sosode sea ku ta di parti di Morocco. Ni ku ta Bèlgika, ni ku ta Noruega, ni ku ta Switzerland. Ma e weganan no ta fásil. Si bo mira henter e analisashon di mundial fe e komienso ku lo a kuminsá te ku awoki, no tin un balotashon modo di bisa laga no pone dies aña pasá ku bo ta haña ku e timnan ta yega bai fásil. Anto mi kere awor ki desi di djawoki ke ku pantel ke kuminsá kambia i si bo sigui bai Kosnan ta sigui bira tight y paso ora ki tur hende su focus ta yega n'e nivel di mas alto cu ki tin, nan ke yega aidena. Hopi comentario riba caya Argentina, e trayecto ke la cana pasa pa e yega caminda ke ta, el a enfrenta ekiponan Ku riba papel bo ta bisa un Argentina mester sali fo'i nan, pero e ekiponan a duna Argentina dolor di kabes. Esei sigur ku si, ke mende tin estatistikamente ku ta E bisa. no hay un trabuko ainda na modo di papia. Pa e tin ku di bai. Ke mende si bo mira te ainda me ku e ta bai topa Switzerland, bo bisa ainda praktikamente pasobra a base di analis Argentina 56% contra un 18% di Switzerland. Ke mente te ainda e konan no ta na e medi. Por ta ora ke gana aki si, Sí, e ta bai por antori topa e tin bai topa topa Inglatera Inglatera of ku ta un Noruega. hueso juist, ku ta un hueso ku mi ta kere manera Ku den ta klase na ke un nivel ku di nivel ku bisa hey no Argentina. pasobra sea ke ta bira 50 50 Of ta 53, 54. Pasobra Sí, siempre se pasobra topa nos por para Inglatera. Mundial 86, Ja. Argentina, Inglatera, tempo di Lineker, tempo di Maradona, mano di Dios. Ma, sí, tambe con como e analis di Inglatera, Inglatera di Argentina con e ultimo mundial cu ta 2004 cu nan a gana un nada di Switzerland. Sa ta ken ke gole ku nan a gana? Ta mesun Messi atrobe, ke mende awor ke Messi a kabi kumpli su 39 aña. Ke mende 14, ke mende ta kasi di 12 aña pasá. Messi ta tabata tin 27 aña. Ke mende ta mesun Messi. Si bo mir'é, den mesun ko ke hasi manera mi bisa den ultimo diesinku minüt. Awor aki e koe mester tuma komo inisiativa, saka tur hende, pasa e bal riba De Maria. Di Maria tap nan gana. E un pa nada. E un pa nada nan gana di Switzerland. Tin algu tambe ku ta bai sera e kapitulo den e historia di Messi den e mundial aki. Messi, Cristiano Ronaldo, tussen aki Neymar ku al ta e epoka ku e tres, sigur e dosnan aki Messi i Cristiano Ronaldo a domina futbol individualmente, mundialmente. Neymar e parti. Messi, kiko bo ta mira den Messi ku na un edat di 38, 39 aña awor aki, Messi ta keda duna bo un futbòl na un nivel hopi altu meimei dje mucha yònan. Pasobra hopi bia ora bo yega na e trinta i piku, ocho aña ku tur esei, ta pida wega bo ta haña pa usa eksperensia ku tur esei. Pero bo ta mirando Messi ta hungando gewoon un nobenta plus e 30. Si bo mira ke edat ke tin, 39 aña, ken por a pensa un Messi ke edat ei, anto tòg e ta duna bo e lokual ku bo ke mira di dje te ainda. E ta duna bo e nobenta minüt, ma e diesinku minüt ke hasi su akshon, bo tin ku di tene kuenta kuné. Pasobra e no ta para, e ta difísil, e hòmber ta tin bon bal tèknik. E hòmber ta tene bala bon den su pie, e ta saka bo den chikitu i e ta tira tambe den chikitu. Anto ora ke e tira, Ta difícil mende. Ma mi ta kere ku ai bo ta mira e parti disiplina di mes. Si bo bo focus, buska awor ki no tin kon moderno, si bo wak analisá bida den hòmber aki, ta kompleto otro for di por ehèmpel manera bo menshoná Neymar. Neymar tambe mester eigenlijk ta mester mesun kos, ma ya e komportashon, e disiplina di koki den hungadónan ei a pone. Nan ta tin gana si, ma Messi mi a kere a base di su disciplina personal, su disciplina nan sigui nan sigui te caminda cu nan ta awor aki cu ya edad a bisao ya te ki nan mi por sigui. Mi ta bisa hungadornan manera Brazil Romario si disciplina acompaña nan tambe por a yega hopi leu den mundial. Ronaldo Ronaldo tambe. Si tur e hungadornan ey cu a pone disciplina un di nan cu a pone un disciplina hopi grandi den Brazil ta Cafu. Sí, bo por a mir'é tambe sintá, i bo no ta tende mashá di nan, ke mende, ma tin di nan bo a keda ku nan a keda den front page, nan a keda vigilá nan, wak nan, i bo bisa, ya. Anto ta kiko bo ke bisa? Mester sigur sigur ku bo mira te ainda e por bisa ke por bai un aña mas òf e bisa te dos aña tin basta. A mi kere pa mundial awor ki si e ta kla. E parti aki di e parti disiplina mi sa ku serka bo tambe komo deportista e bo ta stress hopi riba e parti di disiplina i bo tambe a duna si nos mira den nos futbòl na Boneiru abo hunga te ku 50 aña bo a hunga den top den Como director tecnico y como hungador entrenando un equipo na Bonaire, den caso di Juventus. Oh, esei ta sigur cu si. Si, pa Flamengo ta e ultimo caminda cu mi hunga y despues mi sinti cu ya, tin basta. Ma ta e parti disciplina, bo ta keda cune, ma bo no por duna si E 20, 30 aña pasá, ma a base di bo eksperensia bo por sigui move manera bo ke. Anto, esei ta lokual ku mester hasi. Rondó di dje tin tur e gainan yòn ku dun'é. E un ratu i ora ke hañ'é, e hasié. Anto de bes en kuando e kita bai atras, hasi esaki, i ora ke bin bèk dilanti e kuminsá kologá sengel drenta aki, drenta allá, E tin ke gola el a demostrá. E ta demostrá ku e ta un kapitan riba tereno tambe. Sí, e ta un lider, no? Sí, un lider riba tereno ku loke hopi hende ku ta bisti banchi kapitan ta enteramente otro kos. Loke ami a mira Messi ta hasi, kon e ta dirigí e partido, e forma ku e ta kana riba tereno. Por ehèmpel, bo ta mira e ta kana bai riba banda robes, miéntras e bala ta bai riba banda rèks. E ta kana bai kaminda e bala ta. E ta saka su mes p'e di wega, bai lora, bin bèk. Ora bo verwagt e den e espacio chikit ei, e ta lanta un speed, haci su actienan, resultado. Mesora. Anto esei bo ta mira cu, wa, Messi ta casi hopi bisa tur hende ke mira kiko ke haci. Anto e contrincante a lag'e haci su ko. Ke mende haci bo ko y el a demostr'e tambe. Pasobra cu normalmente manera bo ta tene un esei ke rene bon, man dek rene ta haci nada. Ke mende ta yo. Ma Messi a haci su ko, nan a lag'e haci su ko. Abo tin resort, abo como contrapartida con bo ta aresta e parti defensivo pa Messi no hinca gol. Anto si bo mira den un fase seconda cu bo faya, e bala mesora haña e inke. Conociendo futbol, Russell conociendo futbol pa hopi aña, hasta bo a lesa historia di futbol, bo por considera Messi indiscutibelmente esun di e miyon di tur tempo? Bon, awor aki ta esei nan ta papia. E ta miyon ku Pele, awor aki, te awor aki. Awor aki ta esei tin papia. Messi miyon ku Pele, Messi miyon ku Maradona, ke mende, juist, ke mende awor aki ta ta praktikamente ta Messi ta esun. El a demostra na edat ke tin. Te ainda. Si, pasobra e otronan no a yega na edat ku Na edat e tin, anto pa lokual ke duna tòg e binti minüt ei, e ta hasié manera ke e tabata hasié 30 aña pasá. Ok, periodo di Messi ta kaba, Ronaldo a kaba awor aki. Nos ta den e parti final, kon bo ta bai mira e era nobo ku ta bai kuminsá despues di e Mundial 2026 aki? Bon, e parti ai despues di Mundial bo tin sufisiente hungadó ku mi a mira den Mundial awor aki ku tin ku a buska kaba pa bai na kue e nòmber di Messi ei pa bai dominé. Bo tin, mi ta kòrda presis fen mi kabes oki kai ku di diesnuebe aña ku a subi awor aki ku ta den Mundial. Jamal tin diesnuebe aña ma ta tin un gai mas yòn, mi ta kòrda di kua di selekshonnan ku Nan ta wei. Eigenlijk Jamal, Marruecos mi ke sa 18 aña toch? Juist. Juist. Anto Jamal si bo mira practicamente nan ta papia hopi di Jamal. Si bo wak den mundial Jamal no hasi masha ko. Si bo wak practicamente. Ke men men verwacht mas di Jamal. Si juist. Anto te lesion no 100% ma bo ta bisa hey, e tin años ainda. E tin por lo menos un tres mundial ke por bai ainda, ku e por hunga trankil, ma depende tambe di su koperashon, pasobra e hòmbernan aki nan sigui nan. E disiplina di dje tambe no ta masha kanta makamba. Nan ta sigui nan dje seka, entonces e ta e parti ku nan bisa wanta un rato, pasobra e koki no tin wanta, si depende kon bo mes ta kuida bo kurpa, kon bo disiplina ta pa ku bo ke yega pa bo por kita e nòmber ku awor kiko ta mesi. Tur hende ta papia di Messi, awor ki ta Messi ta riba Pele, e ta riba Maradona, e ta riba Cruyff, tur hende awor ki e ta na prome luga awor ki ku tur hende ta bisa hey, te amo aki ta mester bira un ehempel pa mundo completo pa nan por sigui su traha. Korekto. Russell, nos yega na e parti final, bon parti analisa ku Abbas Yele. Mi ta wak ku ora ku nos tin e kuaternan ku ta bai hunga semifinal ku nos por bolbe bin bek den e programa kaminda nos por analisa e kuaternan ku ta bai hunga semifinal. Kua ta e posibelnan ku ta yega final? Danki. Esei ta lokual ku mi a bisa. Ku mi kuaternan ku mi a partisipá ta Francia, Spaña, Inglatera ku Argentina ta e kuaternan. Ma ora ku nos bin bèk nos a wak ku nos a papia di nan òf ku otronan. Danki pa e invitashon. Esei ta Rudsel Santiago. E no ta deskonosí. El a trese punto dilanti. Hopi bon. Hopi bon trese dilanti. Mi a tende hopi hende papia di futbòl tur kaminda emoshonalmente. El a trese el kla i raspá dilanti pasobra Hulanda no ta den. El a bai kas kaba. Anto e por papi'é fásil awor aki sin emoshon. Danki rumannan. Punta Blanco Chicken Farm show nan Punta Blanco Chicken Farm tin nan campaña aña den aña for di tres galiña pa dies dollar so. Busca bo tres galiña nan na Punta Blanco Chicken Farm. Ora bo sa unda nan ta keda, nan ta keda na Punta Blanco Chicken Farm 90. Segun bo ta bai yato bako pariba nei, bo ta tende nan ta e galiñanan ta grita kokokokokokokokok. Nan ta pone webu den fondo, bo ta tende gainan ta kanta kokoyoko. Kumpra nan tambe pasobra unda ku bo benta nan, den wea, den stof, den fòrnu, riba grill, kon ku bo bota nan, nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin Rey Firework, bo sa mes sa, Rey Firework a prepará fe shete siman delantá promé ku mundial kuminsá, ya el a reservá par di fecha kaba pa esunnan ku nan ekipo bira kampion e por tira show di vürwèrk pa nan. Tuma kontakto ku Rey, Rey ta un di esunnan master den tiramentu di show di vürwèrk. Nos tin Flamingo Heavy Equipment tambe, no tin e servisio di chupa bùrpùt. Nan ta yega i se slang i benta den bo burput. Ora bon awaseru ta na kaminda, temporada di orkan a drenta den ora tin hopi awaseru, burputnan ta yena masha lihe mes. Yega nan ta yega benta e slang i den, hasi zuiger, la yega ta limpi limpi, seku seku, ta keda ole dushi tambe. Anto no lubida nan tin e servisio di puinbak, kaminda bo por tira tur bo porkerianan, shushi, konan ku ta dimas den kurai kas, bo por benta nan eidena. Den e puinbak nan ta bin i si el e bai kuné, un tin mester di bai tira shushi den. mondi, niun kaminda tene Boneiru limpi limpi ku Flamingo Heavy Equipment. Anto awe nos ta kome na Omira. Omira awe tin pa nos, laga nos wak kiko Omira ta ofresé na nos na nos hendenan ku tin hamber. Awe nan tin pia di galiña asá, no esaki tin mi ta ayera nan nan ta tin e, laga nos chèk atrobe ku ta esei mes nan tin. Ku ta esei nan tin, ok bo nos tin aki nana, si awe nan ta bole pone ku nan tin e pia di galiña hasá, pork chop hasá, lomito hasá, ke men bai buska bo kuminda aya na Omira. Nan ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi. Nan number di telefòn ta shete nuebe seis binti ocho binti shete. Si bo no por yega serka nan, bo ta yama e number ei. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Sho nan kome na Omira. Asora bo kome na Omira, bo ta bira mesun yòn ku Rutsel Sintiago. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di Shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Nan tur bonochi, abri orea bo skucha. Riba kaya ta papia, ai ke fenomeno. Ta algu inkreibel, ta algu fenomenal. Afro ku peluka, tur ta bin na moda. No tin diskushon, ni rasa ni koló. Hende ku ta bira òf otro ku ta nase. No tin diskushon, ni rasa ni koló. Hasta esun ku ta shi tambe ta pelo. Eh, ai ai ai. Pelota den style hombre. Kabes seku. Mm. Un bia mas. Chepe mami. Aki banda. Aya banda. Aki banda. Aya banda. Super rico boy. Canta paito, canta. Hey, el a bira un fenomeno. Un estilo y moda masha campeon. Pelota es un Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. Ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe mi ta safe y ta chip. Caminda, swipe no tin nodi cash, bo tin cu chip. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mainta, merdia, atardi, anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta pa nada cu Boneiru y Antia, pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi y chikito, e radio aki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hospital, prizòn i santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa komprondé. Bon bini bek den bo programa Biba den Union. Bon tardi oyentes y televidentesnan. Nos ke yama Boris danki. Boris ta ei ku nos akinanan den studio, manera semper. Awe nos tin un invitado, kual ta Shani Mateo. Nos ke bisa pa esnan ku a kumpli años, hopi hopi aña mas di bida, salud, amor y hopi bendicion. Pa esnan ku tin ya ku ta malu, nos ke bisa hopi pronto recuperacion. Y tambe pa esnan ku a perde nan ser kerinan, nos ke bisa kondoleer y hopi forsa pa ku e parti aki. Nos ta spera ku tur barika ta yen, ku no ta asina, zorg pa yene ku algi kalke kos chikitu, kòrda kuida bon pa bo mes, esei ta hopi importante, kòrda bebe hopi awa, ta hopi kayente, mi mes ta sinti hopi set, dus laga nos ban ranka sali ku hey, konektá ku bo mes. Shani, bon bini serka nos aki, aki den nos programa. Masha masha danki pa e invitashon, un placer ta akinan ku bo sabe. Ok, great. Manera bo sa mesa televidentes y oyentesnan, aki ta ku Naidy Cicilia. Awe nos ke ban kombersá ku Shani pa nos sa mas tantu den parti di kiko ta konektá ku su mes. Pasobra e tambe ta hopi bon den e rango aki y ta bon pa nos por sigui tende historianan di otro Ya pa nos por haña un tiki mas konsientisashon riba e parti aki. I kada hende tin nan journey, kada hende ta hasiel e riba nan mesun manera i manera bo sta mesa tur hende aki ta wèlkòm na Voz di Boneiru pa nos banda en kombersashon over di e parti aki. Shani, ken ta Shani? Wel, ami ta Shani. Lo mi, bo por defini bo mes simplemente cu un nomber, pero lo mi bisa mi ta un persona, un ser cu stima otro ser anto gusta naturalesa. Esey ta e parti mas cu bo por conoce mi di djentro. Ok. Yes. Anto e parti ta stima? Si, gewoon mi stima mi medemens. Mi gusta combersa cu otro hende, siña conoce otro hende. Pa ami cada un persona ta un universo riba nan mes. Ke men bo topa un hende, bo combersa cu un hende, ta bo ta siña siña di otro, siña sa otro posibilidadnan, otro invalshoeknan, con otro hende ta mira cos. Dus pa mi semper esey ta hopi interesante. Ok, anto asina bo ta conecta bo mes cu otro eri? Sí, esey ta un manera cu bo, un di e maneranan cu bo por conecta cu otro persona, pero e manera cu laga nos bisa, mi mester bisa, for di chikitu bo no ta lanta tende of sa con pa conecta cu bo mes of kico esey ta überhaupt, pero cu mi tin cu defini of bisa kico ta conecta cu bo mes, mi ta kere e ta e sta e persona cu bo ta destina di ta. Ku bo mes sintimentunan, bo mes pensamentunan. Ta difísil awendia sí pa bo bisa, wèl, e pensamentu akí ta originalmente di mi, pasobra nos ta wòrdu influenshá for di chikí ku diferente kos. Pero, kada un persona sí mester tin e disernimentu pa bisa, hey, e kòki ta pas ku ami, e pensamentu akí ta pas ku ami òf no. Anto, un manera pa bo ku ami a diskubrí anto kon pa Explorá esei tabata pa medio di astrologia. Esei ta un di e maneranan, pero tambe manera bo ta bisa compartí cu hende, tende con hendenan ta experienciá cos. Anto e parti di empatia tambe ta sinti pa bo medemens ta un cos hopi bon, pasobra ta tur be loke bo ta pensa of loke bo ta sa lo ta loke ta. Ke men, pa bo por konektá ku bo mes, bo mester ta un hopi honesto ku bo mes, por komprondé otro. Anto, ta open pa risibí feedback tambe, ta open, ma un un ehèmpel chikitu, bo a spreek af ku un amiga di bo òf un amigu, bo no ke bai mas, bo ta bis'é, hey, bo kurpa ta malu. Pero bo kurpa no ta malu, bo ta bon bon. Ta honesto bis'é, hey, bo sa, mu ta kambia. I'm not feeling the same, mi no ta sinti mesun kos pa nos topa. Anto ami a kuminsá hasi esei den tur mi relashonnan. Mi tabata gewoon brutalmente honesto ku mi amiga i amigunan, bisa nan, hey, bo sa kiko? Bèrdat, mi a bisa bo tal kos, pero mi no ta, mi no ta feel e koi mas. Anto ora bo ta asina ku hende, hendenan ta respetá bo, bisa, oh, bo sa kiko? Mi a pasá mi tambe ta asina, mi tin mester be gaña ku mi ta tin bai dòkter, so despues un mentira ta hiba na otro. No, mi por a bai dòkter. Sí, dikon ora mi ta bin puntra bo despues, dikon kiko a bai na dòkter? Bon, es mentira ta keda brui. Sí. Ku bo ta simplemente honesto ku bo mes, e ta hasi bo hopi fofo. Pasobra bo no tin un keda kòrda kiko bo a gaña, bo no tin un keda kòrda nada di e kosnan. Otro kos tambe ku a yuda mi konektá ku mi mes ta tambe naturalesa. Memorianan di chikitu mi ta kere ta hopi importante pa nos presente. Pasobra na chikitu tin kosnan ku bo ta enjoy asina tantu, anto nos tur tin un mucha den nos ku ta bibu. Anto ku bo no laga e mucha ei biba, na mi parecer bo ta lo bo ta hopi ongelukkig. Ami a lanta na Kòrsou na Mahuma, awor ku mi tin sinku aña ongeveer ta biba na Boneiru. Mi gusta Boneiru masha hopi mes, e trankilidat, e e hendenan tambe, e kultura, e manera ku e hendenan ta atendé ku otro, I love it. Agree. Honestamente mi no ta mira mi mes trei pa Kòrsou mas. Pasobra aki na awor ku Boneiru ta mi kas. Anto, si, pa bai bèk. Mi a lanta na Kòrsou, semper mi ta pafó, semper den naturalesa, semper hungando den kurá. Anto, ora mi pensa bèk na kosnan ku ta trese mi, trese mi alegria, ta tipo di kosnan. Ta pafó, un ratu mi bai sinta kant'i laman, un ratu pafó, e koi ta hasi mi asina kontentu, asina felis. Otro kosnan tambe, tempu mi tabata biba na Hulanda, mi a hasi hopi kos. Mi no ta tin un punto ku mi no ta sa kiko mi kier a hasi. Un persona, Henka Maduro, el a bin duna un lezing na skol. Señor aki tin un talentenshow y e tin un platenmaatschappij na Hulanda, na Rotterdam. Anto el a duna, el a conta con e ta traha cu Pharrell, traha cu diferente artista, traha cu manager di Beyoncé, traha cu manager di Trey Songz, tur hendenan cu el ta traha cu nan. Mi ta mira, wow! Anto e ta yu Kòrsou na Rotterdam doing, bo sa con, haciendo cosnan grandi. Mi a ofresé pa hasi vrijwilligerswerk, seka dje, trabou boluntario. Akinan mi a konosé mas hende, mi a manera, ok, e tipo di kosnan aki ta kosnan ku mi ta kere ku lo mi gusta. Anto asina mi a sigui hasi vrijwilligerswerk di diferente sektor, den diferente kos, anto mi ta manera, hey, e konan aki ta ègt duna mi energia, e konan aki ta, they give me joy, like nan ta hasi mi felis, bo no mester di nada, nan e konan aki ta hasi mi kontentu. Anto mi a sigui bai verdiep mas den nan, organisá aki, organisá aya, hasi diferente kos. Anto. Einanan ta toolsnan ku a yena ku a yena den mi tas eigenlijk pa mi por bisa hey eigenlijk ta e kosnan aki mi tin gana di hasi anto pa ami esei tambe ta un momento manera hey ta hende persona ki mi ta mi por a lanta nan por a bisa mi hey bo mester abogado bo mester esaki bo mester esaya pero e kos ku ami ta sinti pa hasi kos ku mi ta haña kon bon energia for di dje ta organisá, atendé ku hende den komunidat. Esei mi ta haña hopi great. Biba nos kultura, sa di nos historia, foral e parti di dekolonisashon ta hopi hopi na mi kurason. Anto asina mi a mi a drenta den e parti kultural, e parti di nos ken bo ta, e parti spiritualidat. Anto, ya, y nan a yega na sa di mi mes eigenlijk. Sí, ta henter un package ta. Sí, sí. E deskolonisacion cu bo a bisa awor, bo por splica nos un tiki mas di dje? Sí. Na cua edad bo. Wel, e tur esakinan a pasa tempo mi ta biba na Hulanda. Ah, ok. Mi ta acorda mi ta tin un discusion cu un persona, mi bisa, no, hende nan mes a cana subi boto. Hende nan kier bira bai manera, kico ta papia mucha? Ken tene nan mes ku subi boto? E esklabonan. Persona mi tene nan mes ku subi boto. Asina bo bisa? Ah. Na Kòrsou bo haña historia, bo haña nada te konai. Anto ora hendenan, e personanan aki a splika mi kon e kos ta sinta den otro, mi haña asina un bèrgwensa ku mi no ta sa di unda mi ta bin. Mi haña asina un bèrgwensa ku mi no ta sa di kinan ta papia, niun de héroenan ku a lucha pa nos, niun mi no tabata konosé. Martin Luther King, Malcolm X, niun, mi no ta sa, mi no ta sa nada. Anto mi a sali for di Kòrsou a biba Hulanda. Na e momentu ei mi a haña asina un urge pasobra mi gusta, mi gusta konosementu, mi gusta sabiduria, mi ke sa, semper mi ke sa mas, tur loke ku mi por sa mi ke sa. Anto mi a bai verdiep mi mes den esaki, den e parti di sklabitut, ki ki ròl nos a hunga, ken nos tabata ta promé. Anto e kos ei a fasiná mi asina tantu ku den mi tempu liber ta den e kosnan aki eigenlijk bukinan mi ta lesa, lekturanan mi ta wak. Anto esaki a pasa mi ta kere ongeveer binti, binti sinku, binti kuater aña ongeveer. Mi ta tin ora mi a diskubrí. Bo a sigui enfoká riba dje. Sí, korekto, korekto. Te ku awor. Te ku awor aki, korekto. Anto kuantu kos bo mes a haña sa de parti ei? Paso mane m'a Mi no ta comprende. sa nada. Bo no ta sa nada. Mi no Dor ta ki bo sa sa nada. asina. Awor ki mi sa hopi, pero tin asina tantu kos ku no sa ainda. Ora bo ora bo sa djis un tiki kos bo ta realisá kuantu bo no sa. Anto ku e ta e ta e ta e ta No tin un final No. pa bo bisa ku wel esaki ta tur loke mi Bo mester keda sa. eduká bo mes Korekto. asina. Anto sigur den e parti di kolonisashon pasobra nos tin ku kòrda ku e kolonisashon no tabata simplemente na kurpa òf mental, e tabata den nos eduka kolonisashon ta den nos edukashon, den nos spiritualidat, den nos kuminda, den tur esakinan e nos a wòrdu kolonisá. E kosnan ku nos ta kome ku ta bon pa nos, nos no ta kome nan awe mas. Kosnan ku nos grandinan tabata kome, nan ta kome nan mas sabiduria, nan hopi di nan a bai pèrdí. Ke men awor aki ta e tempo, ta e momento eigenlijk ku tin asina tantu informashon disponibel ku nos por karga nos mes bèk ku sabiduria pa nos por yega kaminda nos tin ku yega. Anto logra nos metanan. Sigur, sigur. Bo ta haña ku awor aki ta bayendo bèl un bon ruta kua e parti di edukashon, pasobra si bo papia bèk over di tur e añanan pasá ku bo ta ta na Hulanda, Bo bai bek Kòrsou òf bo bin Boneiru di bia? Promé ku m'a bin Boneiru mi tabata un par di luna na Kòrsou. Ok. Anto bo a hasi un research riba e parti di edukashon tambe na Kòrsou? Not really, pero loke m'a komprendé si ku e curriculum ainda no a wòrdu kambiá. Loke muchanan ta haña na skol es ainda nan ta haña ku nan ta siña di heruwe nan hulandes, kual no no tin nada ta makan kuné. Komo mes ta haña ku nos na kas no ta hañando nos edukashon ku nos tin ku haña, Pero si nos bai afó, sí nos ta hañ'el. Mi no ta culpa nan, pasobra nos mayornan a wordo lantá door di, hopi di nan, door di fraternan, cu nan ta tin eigenlijk un direct influencia. Òf no influensha, nan dupe, kon bisa dupe van? Nan tabata víktima direkto di e e kolonisashon ei. Anto bo no por kulpa nan, pero nos ku sa awor aki mihó tin asina tantu informashon, nos tin ku kompartí, nos tin ku drenta den diálogo, nos tin ku kòmbersá ku nan, anto hasi kos e kosnan aki bespreekbaar. Sí. Ku bo por ku bo por papia to Si bai den dialogo. Sí, korekto. So hopi hende ainda ta bisa, no, religion esaki, esaya, nan no ke papia di dje, pero ta topikonan ku nos tin ku papia di dje pasobra ta top kosnan ku ta pone ku nos no ta uní. Nos no ta wak e partinan ku nos ta uní riba dje, di nos nos tera, nos estudio i nos kosnan, nos infrastruktura keseinan. Nos ta wòri ku e partinan ku nos no ta okey kuné. Enton si esei ta asina un un drèmpel den kaminda nos tin ku tèkel e. Sigur Hopi hende bisa sigur. nan ta papia di polítika, nan ta papia di religion, no religion ta kos, pero mester, mester paso si no nunka nos no ta yega na e parti ku nos ta uní. Ku bo wak rònt mundu ku bo ta musulman bo ta yega nan ta topa bo man abrí, pero komo hende pretu nos no tin niun kaminda ku nos por yega un un unda ku ta na mundu Bisa anto nan ta duna bo man a beka minda kua kuantu nos ta rònt mundu. Juist, juist. Ke men, esei ta un parti tambe ku asta den tur kos ku mi ta hasi mi ta purba dekolonisá kosnan ku ku bo sa kon mi a siña otro òf ku mi a lanta otro. Mi ta wak televishon, wak programanan. Djis pa wak. Mi ta wak esnan ku ta enrikesé mi konosementu. Mi ta wak esnan ku mi sa ku hey mi tin un un mi tin algu na dje. Mi tempu liber no ta bai simplemente gewoon por nada asina tur dia mesun kos. Mi ta hasi kosnan, mi ta sòru pa tur dia mi hasi algu ku ta enrikesé mi spiritu, ku ta hiba mi mas dilanti. Anto mi ta kere hopi hende. Ta kai den e sírkulo visioso di trabou, kas, yu, etsetera, pero ta yega un punto ku nos tin ku ègt kibr'é pasobra añanan ta pasa, dianan ta pasa, anto nos ta haña sen haña trabou bon, haña tur esakinan, kas grandi, outo bonito, etsetera, pero e kalidat di bida nos si no ta subiendo. E kalidat di bida ku nos ta, e kalidat di di di. Pa nos por bai laga e futuro, e futuro ku ta bin mañan. Esei ta keda atras, e mentalidat no ta wòrdu, nos no ta invertí den dje. Anto. Esei esei ta algu bèrdat ku a hala hopi mi atenshon, paso bo ta buskando bo identidat, bo ta bai afó, ya, inkonsientemente komo mucha, bo no ta komprondé nada, bo ta yega ei afó, bo ta kumsa konosé bida, bo ta kumsa mira. Tantu kos bo ta bisa eh na kas ta otro esei bo ta bin bek kas bo ta mane hepa kiko a pasa dus anto mi ta ripara abo tambe ripara ku tin hopi famianan ku tin un persona den famia ku ta kibrando e sikles ku tin. Sí, mi ta kere awoki e ta hopi mas bisto ku nunka ku den tur famia tin un ku ta a pone pia abou i bisa hey e kosnan aki nos no ta hasi nan mas. Exactamente. Anto mi ta kere esei ta importante pa tur famia pasobra lo bo no kere tur hende por ta kontra of bisa kiko ku nan ke pero e tin influensha si. Absolutamente. E konan chiki chiki por ta ku bo no ta mira ei nan ta trese kambio. Por ehempel ora mi a mi ta tin awor ki mi no ta vegan mas. Mi ta come carne keseinan de bes en cuando pero Bo tabata vegan? Sí, mi tabata casi shete aña vegan. Anto dikon bo a kis pa ta vegan? Honestamente mi tabata hopi gordo. Ah, ok. Sí, tabata e rason. Mi tabata hopi yen, mi tabata casi shen kilo. Anto mi ta sa ki mas hasi ku mi kurpa. Ok. Manera pero mas yen ke esaki mi no por bai, mi a stop di come mas tur tur kos ku ta por hasi mi a hasi. Pero atrobe Mindset. Mindset. Anto einanan a tuma e desishon, ma konosé mi mes mi ta honesto tambe, no ta tin niun hende den mi alrededor ku tabata vegan. Mi a konosé un persona ku tabata vegan, mi a mira e lifestyle, mi a mira kon e ta kome, kesenan, mi ta mira, hey, let me try this out. Ora mi a prob'é, mi a mira tur e benefisionan ku e ta tin pa mi, mi ta mira, hey, bo sa kiko laga mi mantené. Anto dor di mantené, mi a logra loke ku mi ta kere logra inisialmente, kual ta baha di peso, anto kual awor ainda mi ta mantené, pero mi sa kiko i kon kome. Juist. Dus, Esei tambe ta un ja. parti di konektá ku bo mes, pasobra Sí, manera ku bo ta bisa korekto. shen kilo, bo ta manera e e no. Sí, bo mi ta sinti ku koki mi I'm not mi no ta supose ta asina aki. Mi no ta supose ta mi bo ta sinti un ongemak, paño ta para nechi, lomba ta hasi doló, chanchan ta muchu grandi. Sí, sí. E no ta bai. No, no. E no ta bai, anto. Sí. Awor aki mi ta ok ku mi kurpa, mi ta mi gusta e kurpa manera e ta, e barika no ta esun di mas plat di mundu pero mi ta ok kuné, mi ta sinti mi konfortabel awor aki, anto pa ami ta importante ku mi por a kore. Kore? Kore, Ah, un simpel bek. kos asina, si kore, pasobra promé ku mi tabata yen asina mi no kore dal dos stap mi a kansa. Ok. Anto mi ta bisa magina bo si bo ta den un situashon di bida o morto. Mi peso of mi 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 peso no por ta e rason dikon mi ta mi mi ta mi ta faya of mi ta kai afó. Sí, Esei bo. ta e último kos, bo komprendé? Wow, Anto sí. pa ami e ta un mindset tin tambe ku hey, bo tin ku bo Pone tin ku impro prioridatnan. Sí, nos tin un kurpa ku ta traha asina magnífiko ku nos bo no tin ku in instrué pa hasi nada. Sí, pero maya e hopi interesante ku bo a bisa awor over e parti di kuminda. E de e kolonisashon. Kon nos ta kome. So antes nos ta kome hopi bon bèrdat, despues nos ta kome mas bon vèt. Bo mes sa, nos bai biba Hulanda, bo ta kome kiko, Burger King, McDonald, enjoy life. Anto bo kurpa tambe, pa bo konektá ku bo kurpa ta asina importante kiko ta bai den dje. Pero dor ku e sistema ta asina otro ku bo sa, bo ta lat ken tin kushiná pa bo òf bo ta pasa kumo kuminda pafó. Kimente e ta un ruta. Totalmente eigenlijk otro. Correcto. Esaki manera bo ta bai den spiritu, e cuminda, tur cos na parti di bo cupa pa bo tin un balans completamente. Correcto. E ta un trabao duro, pasobra si nunca bo no a siña, manera bo mes a bisa na chikitu, e ta bira un challenge sigur sigur. Pero caminda cu bo ta ta bisa, cu nos tabata papia tambe over di parti di e un persona den e famia cu a kita e ciclus, cu a kibra e ciclus. Ku e persona ei tambe ta hende un hopi challenge. Korekto. Wak, hopi mal, no ta tur, mi bisa esaki, no ta tur malesa ta hereditario. Loke si ta hereditario e maneranan ku nos ta biba, e maneranan ku nos ta kome. Anto nos ta, mayoria hende ta keda kushiná anto kome mesun kosnan ku a a nan a lanta kuné. Anto kosnan ku nan a lanta kuné mi ta kere a awendia ta kompleto, nos semper nos ta un kul, nos ta. Cultura tambe bisa asina, aros, bonchi aros cu saus galiña, cu Treki dos pan. tres, si, dos tres pida berdura de banda, Comida pero, dushi. you know. Si. Anto, despues bo ta bin realisa, ora bo ta conoce otro culturanan tambe, bo ta mira con nan ta come, anto bo ta educa bo mes, bo ta mira cu, hey, esaki no ta esun di mas miyo. Pero mentalmente bo mes ta hopi fuerte pa pone pia abao anto bisa, hey, mi, ami ta haci e cambio. E momento ku mi a bira vegan, mi tabata kana ku letterlijk tur kaminda ku un sako, un tas di kuminda, pasobra mi no tabata kome niun kaminda, ni na restaurant, niun kaminda mi tabata kome. Mi tabata, mi a bai hopi ekstremo kuné. Pero mi mester bisa e temporada ei tabata, mi tabata asina streng riba tur kos den mi bida ku mi a mira kambionan den otro otro areanan di mi bida tambe. E disiplina ku bo ta krea. Wat betreft komementu, ta yuda bo den hopi área, otro áreanan di bo bida. Pasobra ami tabata un persona ku ta kome breakfast di McDonald mainta, lunch Kentucky, Burger King anochi. Ke men ta tin mas ongezond ku esei. Anto ku mi sinti holó di un kos, mi no mi no ta por mi no ta tin e resistensia pa wanta anto bisa hey mi no ta kome. Mi tin e sèn mi ta bai kumpr'el. Anto e momento ku mi a bira vegan. Mi ta bini, hey, esaki ta mi liña, mi no por pas'é, mi no ke pas'é, dus mi ta keda wanta duru, mi ta keda wanta. Anto asina el a yuda mi ku disiplina pa hopi otro kos. Bo disiplina ta un kos E disiplina, asina bo por tin bunita. kuantu motivashon, kuantu potenshal ku bo tin, pero e Si bo no disiplina tin pa lanta disiplina. hasié tur dia, e no ta logra, e no ta bai. Anto esei ta algu ku mi por konsehá tur hende, e ta purbe maske ta un aña. Serio serio stret riba dje anto ya bo ta lo bo mira diferencia sigur. Lo bo por bisa ban zoom un rato riba dje con bo ke pa nan purba den un aña bo tin por ta voorbeeldnan cu lo bo ke duna? Un cos cu lo mi bisa pasta aros pan purba elimina eseinan dicon pasobra nan no tin hopi nutriente den dje nan no ta voed bo manera mester ta bo por usa nan lugar quinoa Ku ta kasi mesun kos ku aros, bo por usa bulgur, bo por usa kuskus. Esakinan tin hopi mas voedingswaarde den nan, kual ku bo ta sinti bo yen tòg, pero e ta nutri bo. Nos ta lubidá ku nos tin ku kome pa nutri anto haña energia. Anto hopi di loke ku nos ta kome no tin niun klase di energia den dje. Kosnan ku tin konserveringsmiddelen aden, e kosnan ei tin otro efekto riba bo kurpa. Anto. Nos no ta lesa label. Hopi di e kosnan ku bo por no ku bo no por ni pronunsiá ei, ku bo no por yega kumpra e kos ei su so asina ei pasobra ta kímiko e ta. Pero e ta wòrdu poné den nos kuminda sí. Tòg. Hopi kos ku nos ta kumpra i bebe akinana, otro kamindanan e ta ilegal. Òf no ta wòrdu, nan no ta late tur den e pais. Pero akinanan sí, Nan ta lag'é nan ta tur lag'é. na Boneiru ki. Tin produktonan ku bo no por lesa e ingredientenan aden. Na sierto paisnan e kosnan ei ta ilegal. Pero akinan sí por. Dus komo komunidat nos tur mester ta hopi alerta riba tipo di kosnan pasobra uiteindelijk ta nos salú. Nos por keda sin konfia e bisiña den banda ei, pero nos ta konfia un shon ku ta traha kuminda ya banda pa traha Plaka riba nos lomba na kosto di nos salú, pero nos ta konfia tur santu dia bai kumpra tur e konan ke ta bini den paki ei, ku tur e konan ariba ku nos no por ni pronunsiá. Ke men ta un realisashon ku nos tin ku hasi por ta bon ta para ketu na dje. Nos bisa, ai mi ta muri tòg. Pero kon bo ta muri? Kon e kalidat di bo bida ta ora bo muri? Hende tin ku bai kuida bo, hende tin ku depen, abo ta dependé di hende, nan tin ku kon nan ta atendé. Si bo ke muri ku bo ta bisa si bo ta muri bo ta kome loke bo ke, fine. Pero ken tin ku bai hiba e e e vra? Ken ta esun ku tin ku bai kuida bo, hiba bo dòkter aki aya, bon por kana mas, bon por take care di bo mes mas, ken tin ku bai hasi esei? Anto mi ta haña ora ora mi tende ekspreshonnan di no bo ta muri tòg mi ta haña el e hopi egoista pasobra mi ta bisa abo un mal bo ta malu bo no ta bai preokupá ku nada ta esnan rondó di bo ta preokupá. Absolut. Ke men e ta kere ta importante pa kada persona. Ku e un inventarisashon di, bo sa kon? Kiko ta kosnan ku mi por traha riba dje? Un ehèmpel, den e gebruikershandleiding, wat heb ik oei, e papel ku bo ta haña ku bo telefòn. Sí, un handleiding ku bo haña pa bo por Sí, ku bo telefòn pa bo wak kiko tur ta pro en no den e telefòn. Den dje tin pone ku bo no mag pone telefòn na bo orea mas ku dies sentimeter. Pero tur dia nos ta na telefòn, enton nos no muchanan tambe na telefòn papia. Bo ta haña un earpiece ku neta pa bo no pone na bo orea, pero nos ta ponele tòg. Anto tin kosnan chikitu chikitu asina ku bo por kambia, nos tur por kambia nan. Anto ki efekto esaki por tin riba nos? E. E dies sekondo so ku bo ta mag keda ku nan. Radiashon. E radiashon? Radiashon, wèl nos ta biba den un den yen tipo di radiashon kaba eigentlik, wifi, Wifi. ku tur eseinan. Pero mi ta bisa esun pida chikitu ku bo por skapa bo mes libra bo mes suné, e doet geen kwaad. Dus ta kada persona tiki tiki manera ora mi a bira vegan promé kada un item ku a kaba den kas mi tabata kambi'é pa un vegan manera margarina òf vèt mi ta kumpra esun sin lechi di baka kesei nan. Anto loke mi a ripará na mi mes kurpa ta tambe ku mi ta tin hopi uitslag i hopi kosnan ku mi no tabata sa. Mi ta kere a no ta mi gewoon kueru ta asina. No ta gewoon mi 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 tin e pèshi ei di mil aña e pèshi ei ta ei mi ta biba ku e pèshi. Pero ta pas ora ku mi a bira vegan mi a realisá ku tur e kon aña bai mi ta pone ha mi dede mi ta tin un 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 uitslag akinan mil aña ku a bai. Mi a kuminsá kome kos atrobe oh el a bin bèk. Ke men Nos por persona, kada persona tin ku kue, hey, bo mester konosé bo mes i sa ken bo ta, konosé komo ku bo ta traha, kiko, kon bo ta reagé riba sierto kosnan, pa abo mes bo bisa no, hey, esaki ta pas ku mi i esei no. Juist. Anto, no, hopi interesante. Anto, kon bo ta kere nos por motivá nos hendenan? So ku nos a papia el na radio, oyentesnan ta, televidentesnan ta skuchando, ta wak Bo sa nos. semper mi ta hel e moeilijk pa. Motivá hende, pasobra e tin ku bin di bo mes. Bo mester por tin, bo sa pa e rason aki mi ta hasié. Si bo no ta, si mi ta, mi tin sigur si mi no tabata kasi shen kilo no mi no ni wòri pa bai baha, ni hasi niun de konai. Ta e urgensia i e nesesidat di kada persona ta pone ku nan ta bisa hey, pia abou. Anto e motivashon por ta tambe bo sa mi ke biba largu pa mi por ta movibel. Pa ku mi yunan. Mi por, mi ke tei largu pa mi nietunan, mi ke, kada ken tin un otro motivashon. Anto mi ta bisa, tin hende no tin ni motivashon, ke mi ya ta ki bo ta bisa nan? Kon bo tin forsa nan? Bo no por. No, pasobra tur kos tin usa di bo mes manera bo bisa, pero. Dus simplemente e gana bo mester tin, anto ami, pa ami e tabata completamente un journey, so ami por kushiná i mi por traha tur kos ku mi ta deseá. Mi ke, mi ke kome kesiyo mi por traha, mi por traha pastechi mi por traha, anything mi por traha. Pero pa mi, ora mi a bira vegan e tabata un challenge, ban haciele un tiki mas gezond, ban haciele mi mes, ban purbele mi mes. Anto Mi tabata haña joy anto hopi energia ta mi tabata haña dor di a traha kosnan anto bo sa kon eksplorá den kushina mi mes hasiendo e kosnan. Anto mental bo ta bira asina orguyoso di bo mes pasobra bo ta bisa hey wak mi ki mi mes ta trahando algu bon pa bai den mi stoma. Exactly. Anto hopi bia ku mi bo bai un kaminda ku nan ku mi kumindanan hey gami prob'é ah no e koki ta dushi un kolega a bisa mi ken ta bai kasa ku bo bo no ta ni kome karni. Pero ora mi a lag'é purba a no Shani koke ta dushi. Ke men bo sa kon e ta mi ta kere tur ku tur hende ta nan mes outentikamente bo ta inspirá un otro pa ta nan mes outentikamente tambe. Pero hopi hende ta òf mi por bisa hopi hende tin hende ta fake gaya kens hasi kiko hasi tòrna anto bo no ta Inspira i toka e hendenan ku bo ta supos di toka pasobra bo no ta bo mes. Sí, pasobra mi ta kere tambe manera bo mes a bisa den komienso ku e survive mode eh, hopi hende ta den e survive mode, anto nan a kustumá di ta asina eh, pa nos pone masker op. Dus esei ta algu hopi e ta un bo ta konfrontá bo mes no ku e spil dus. Anto hopi hende no tin e espasio di por ta kreativo, nan ta por ta sali di esaki sali bai sali hasi esaki, anto no tin un momento ku nan por sinta rustig anto. Medita, bai bek na nan mes, komi dia bai, si. Anto ta un kuestion di pone pia abou anto hasiel pa bo mes. Si, sigur. Sa ku hey si ami no ta oke niun otro hende no ta oke. Yes. Si bo tin hende pa kuida anto. Exactamente. Anto bo sa mi ta pensa bek riba nos hendenan, nos generacionnan tambe con nan tambe survive asina tanto, anto nan tambe tin cual tanto edad awor aki n'e momentonan aki. Anto mi ta bisa di nan tambe nos lo por siña hopi. Sigur, sigur. Pasobra nan ta ta e prome cu nos. Manera bo mes a bisa cu nan inconscientemente cu nan ta of tabata ta. Anto nan tambe ta mira hopi cambio, tur cos a bira digital, nos ta den otro un sistema. E cumindanan manera bo ta bisa tambe nan ta come hopi mas potente cu nos. Pasobra nan ta ta come echt planta, cushina, bo sa echt. Bo sa ta yega un punto cu bo ta cuestiona cu innovacion y tecnologia con bon e ta di berdad pa nos. Esey ta un bon pregunta bo sa. Pasobra den e cosnan cu nos ta haci y haci y keda sin haci anto bo ta mira cu e mente si no ta bai dilanti den cierto cosnan ainda nos ta pensa e mesun cos e mesun comportacionnan anto mi ta kere e generacion di awor aki mi ta kere e tin cu bai hopi mas cerca bek na e grandinan no simplemente pa tei pa nan so pero tambe pa tuma e conocimento over mi por magina mi cu tin yen Grandi sinta awor aki ku por ta nan a risibí un bishita i un hende muy wak nan. Anto nos tin ku komo komunidat nos tin ku sera e gap ei. So nos no por laga e konosementu ei bai pèrdí. Nos no por laga e bai pèrdí. No. Anto esei ta e bèrdat lokual ku so mi ta bisa bo Tior mi mes ta sinti ku ami mes ta un di donnan bieu. Ke mi mi tin edat di kuarenta awoki si pero mi ta sinti mi tòg manera mi ta den un don bieu aya di antes na ya. Mi ta kere ta bin dor di mi opa, mi oma nan ta ene nan di ches ocho nobenta, ches nuebe binti, ke men di mi mama a nase ku un mayor, mayornan tabata hopi haltu di edat, anto ya, tòg el a nase, dus un bendishon. Anto di parti mi tata tambe ta ègt hende nan di antes, anto e don ta ei den mi, anto einan mi ta mira kon importante ta bèrdat e konekshon di nos generashon di antes, esnan ku ta na bida ainda, anto ku nos. Anto pa sigui topa e hubentut. Pasobra e hubentutnan tin henter un otro perspectiva, henter un otro focus den bida. Ke men tur kos ta sèn, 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 sèn and that's all, that's it. Anto bo ta bisa. No, si bisa no. Kada un generashon mi ta kere tin un kos ku nan ta struggle kuné. Sigur, sigur. Niun generashon no a bai sin ta tin algu. Pero mi ta kere awor ku nos ta den e era, e temporada di asina tantu informashon ku nos por bai bèk anto mira kiko a pasa anto dikon nos e generashon promé ku nos ta kaminda nan ta awe. Ma mi ta kere nos ta pará na un kaminda hopi krusial di historia kaminda nos por kambi'el pa un direkshon hopi mas mihó. Sigur sigur. Anto esei ta algu ku ami ta enfoká riba dje. So mi ta hasi inderdat research. Mi ta haña ku e asina interesante, mi tambe ta haña energia di dje pasobra mi no ta kaba di komprondé dikon e sistema ta asina. Anto mi ta wak bèrdat nos nos sistema ku nos ta den dje, dikon nos generashon tabata asina, pero despues mi ta komprondé, oke, inkonsientemente. Despues nos generashon di nos edat, abo tin trinta i piko, ami tin kuarenta, despues bo ta topa e generashon mas yòn, bo ta mira ku tur kaminda tin gap. Anto mi ta bisa, no, nos mester por bin huntu. Anto, ya, mi ta komprondé, un hende mester bai konosé su mes promé, atendé ku su mes, despues de parte ei bo por sigui dal stap. So si bo no hasi esei number uno, Ya, e ta bira algo hopi mas dificil. So bo ta hinca bo mes den situatie, den situacionnan cu bo ta bisa hey. Anto no ta tur hende por mane bin topa e generacion bek cu ta mas grandi cu nos pa por deal cune. Esey tambe mi ripara cu tin un gap masha grandi nan cu tin un, eynan tin un kebro pisa ke men di no tin conexion. Wak, nos nos mayornan ta personanan cu a bin directamente for di. Sklabitut. A wòrdu, personanan ku a wòrdu liberá. Awor aki si un trauma pasa un mucha, un mucha ta pasa algu grave, kualke hende pasa den algu grave, slachtofferhulp ta wòrdu ingeschakeld pa nan. Nos tin henter un pueblashon, henter un komunidat ku no haña e asistensia aki. E pida ei. E pida ei. Bai bai biba numa. Si, survive numa. Tur e trauma, ku tur e doló, ku tur tur e kosnan, nan bai bai biba numa. Enton mi ta kere awor aki wak, tur hende bisa si bai terapia, tin hende bisa no mi tin problema esei pero mi ta kere e ta importante, esensial tòg pa na un punto den kada hende su bida tòg nan bai un terapia anto pa papia ku un hende pasobra tin hopi kos ku nos no sa ku nos no sa. Exactamente. Ami ta kere tambe si bo tin un orea djis pa scucha pa bo desahoga bo mes tambe ta ok. Sí, ta yuda. Pero bo mes sa nos hendenan con nos a lanta antes no tin mag papia nada, bisa nada. Precies, tur Antes cos e ta mester. un sistema caba no. Correcto, Dus e ta algo, correcto. pero e ta algo hopi crucial e locual cu bo a bisa ta hopi importante, sigur sigur, pasobra mi a ripara ora bo expresa bo mes di locual bo ta pasa den dje bo ta sinti un relief. Correcto. Anto bo ta lag'e los, anto bo ta sigui. Correcto. Ribon ta buta tur cos hunto pero. Anto nos ta lubida tambe cu nos curpa ta keda corda cierto cosnan. Sintimentonan ta wordo warda den nos organonan. Ke men cu bo keda wanta bo rabia, wanta wanta bo emocionnan, bo stoma, bo igra, tur esakinan ta bay hiba e vra. Anto bo ta puntra, no mi ta biba gezond, mi ta come gezond pero toch el a bira malo of toch el a haci. Nos tin un body, mind and soul. Hopi hende no ta para ketu na dje, pero tur ta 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 corda algu, anto e tin influencia uiteindelijk riba bo curpa fisico. Sigur sigur. Energia. Correcto. Anto esei ta algu echt cu ta hopi delicado, paso t'esei mi ta bisa tur ora den programa tambe, nos ta keda ripiti mesun cos, paso hopi bia hopi hende no ta papia. open over di e partinan aki. Anto mi ta haña tòg ta importante pa un hende por sa ku ora ku bo karga rabia, tristesa, lucha, tur lokual ku un persona ta karga, ku nos ta karga, ta algu ku nos ta karga pa nos mes. No ta pa ku e otro. Pasobra bo bisa mi tin rabia riba Naidi, un voorbeeld. Pero e rabia ku bo tin riba Naidi, Naidi sa mes. Ta bo den bo lucha. Anto esei ta algu tambe ku mi a ripara ku nos no ta para ketu na dje ku. E rabia, e odio, tur e disappointment, ku tur eseinan ta algo ku nos mes ta lucha kuné. Korekto. Anto esei nos mes ta mane bo di nos organonan, nos organonan, ku nos ta hasiendo nos mes daño. Sí, presis. E kos no ta ku nos ta hasi otro daño dor ku nos a skibi algo òf pa nos a tira na kara di otro hende òf bisa algo, pero e ta algo kon ku. Ya, bo ta bo ta bo ta kobando un buraku pa bo mes, pero inkonsientemente. Manera mi ta mira, kada un hende ta un refleho di nos mes. Entonces, si tin algu den un hende ku ta bisa, hey, mi no gusta esei òf mi no por wanta, ta momento pa abo hasi un reflekshon propio, anto bisa, hey, kiko tin den mi ku no ta ku ta pone mi sinti asina? Pasobra un si un hende no hasi bo nada, un hende no tin arte ni parti nada den bo bida. Something ain't right. Exactly. Pero kiko ta pasa, ami ku bo a bai afó, nos a studia, nos a siña tur esakinan. Pasobra ta hopi duro e ta, hè. Ta un, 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 un pad, un kaminda ku bo ta subi ku ta hasi hopi doló, anto esei ta skür, pasobra bo ta konfrontando bo mes. Anto ami, ami lokual ku mi ta henti ki apart, ta kon bin nos no tin esaki tambe den komunidat. Pa nos, hey, e spiegel, e, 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 e potrèt, e. E como e e mirror, e spiegel ku bo ta wak bo mes den dje, e spiel. Anto dikon nos no ta haña mas tantu tools, les, workshop over de parti aki? Dealing with yourself. Por e parti tambe di maatschappelijk werk. Hopi hende mester e parti di socialisa, emociona. Nos ta keda ripiti, mi ta keda ripiti, mi ta bisa van nos asina bezig ku asina tanto otro kos ku e parti ku ta asina insheshal anto asina importante pa kada un persona, mi ta mira ku no tin hopi atencion riba dje. Anto esaki nos mester di dje. Esei ta sigur e ta nesesario den nos komunidat òf kualke komunidat pa por mantené e mente sano anto tambe un sintí di di samenhorig, mi bisa samenhorigheid na papiamentu? Ya, nos ta dale pa esei. Un sintí di union, a mi pone así. Sí, union. Anto, Ya, ami ta, e, nos, e hendenan mester por ke. E hendenan mester por ke. Anto ami ta kere nos ta suidadanonan independiente ku por bisa ku hey, si no tin algu, laga nos mes ban hasié. Exactamente. Òf laga nos buska e hendenan ku nos sa ku por ta, por yuda nos realisá esaki. Anto otro kos mas, e hendenan lo ke òf nan lo no ke, pero nan ta inkonsiente. Anto einan, anto esei ta e. E problema ku tin, ku e inkonsiente ta keda hunga un ròl ku tur kos ta bira hopi personal, kaminda ku no mester, pero dor e inkonsiente. Ta p'esei e programa aki ta ei, pa keda papi'el, keda ripiti'el, si, pa nos keda ripiti'el anto pa ku nos kumsa bira konsiente. Mi no ta gaña, mi ta kere fielmente by leading by example. Tempo ku mi a bira vegan, mi mayornan ta kere ta wega, nan ta asepta, no mi por bisa asepta, pero they were joking about it. Anto eventualmente nan mes a mira kambionan den nan maneranan di kome. Anto esei ta hasi mi asina kontentu, mi ta pone tur e kosnan ku mi a papia, tur e kosnan ku mi a bisa, hasi, nan tabata por nada pasobra komo mi mayornan mi ke pa nan biba salú, fuerte, bo sa kon kome. Come saludabel pa nan por cuida nan curpa. Anto cada bes ora mi bay cas cu mi mira cu nan ta hey nan a cumpra mas berdura, no nan ta come dje tanto aros y nan ta haci kico mi ta pone yes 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 yes. Esun tiki ey el a influencia nan. Anto den mi bida mi tin varios persona tambe cu a wordo influencia of inspira anto pa come mas salu. Anto pa ami ku mi mira nan aski mi ta mira no e ta bon e ta bon. Ora mi konta hende ku mi tabata shen kilo nan ta mira what kon pinki anto nan ta bisa no wèl mi ta bai purba. Anto mi ta kere en bes di laga nos bisa nos keda papia bisa hey wak esaki wak esaki ha hasi loke ku bo tin ku hasi anto e hendenan ku tin ku mira nan lo mira. E hendenan ku tin ku pasobra laga nos ta ser serio no ta tur hende ta ami ta kere anto ta destina pa biba sierto bida òf hasi sierto kosnan. Esnan korekto lo aparesé. Ami kere net un tiki otro. Ami ta kere ku nos tur taña e chèns pa por hasi el'e, pero no ta nos tur por ta lo bai logr'é. Ounke e fe. E chèns t'ei pa tur hende, e posibilidatnan t'ei pa tur hende igual. Sí, e fe t'ei tambe, pero Pero kuantu ta esnan ku ta bisa ku hey esaki ta importante pa mi, laga mi bai por ta lesa over di dje riba mi den den mi tempu liber. Kuantu ta esnan ku ta dediká tempu na nan mes? Desaroyo i bienestar. Anto esei ta los for di bai un opleiding hasi algu pa trabou, hè? Esei ta los for di esei. Si, si, ta algu apart, inderdaad. Apart for di edukashon ku tur eseinan, pero tòg bo ta eduká bo mes tambe. Pa bo mes. Si, pero mi ta kere tin ora tòg bo mester di un hende pa push bo tòg, bo sa? Si, esei ta yuda semper. Si. Ku bo tin un hende den bo banda, anto bo sa kon bo ta karga, bo ta manera, ey no, e hende aki ta support mi, bo ta bai mas duru p'e. Si. Esei ta esei. Bo so. Bo ta yega pero acompaña bo ta e ta e ta si e trip hopi mas amical. Si, pasobra ora bo cay bo por papia over di dje, Correcto. pasobra ta asina bida ta. Esey tambe mi tambe dis descubri cu bida ta vale no obstant cay lanta Así es, exacto. pa nos por sigui. Anto hey, con bo ta bay siña di bo foutnan of con bo ta bay atende ki asuntonan? E stapnan ku bo ta tuma. So, manera nos ta papia hoy, den tur famia tin un hende ku tin e kurashi. Ta kibra e kadena. Ku ta kibra e kadena, ta bezig ta kibrando e kadena. Dus mi ta mi ta haña tòg nos ta den un bon moveshon, un bon ruta. Sí, definitivamente. Sí, mi ta haña ku a kumsa tin un kambio tòg sí. Anto mi ta mira tòg tin basta bèrdat tambe ta sali na kla, pero ya, kiko ta bèrdat, kiko no? Esei tambe ta algu otro. Kiko ta lei, kiko ta echonan, esei tambe tin natuurlijk, e parti ei tambe tin. Pero mi ta kere ku sigui traha riba nos mes ta algu asina asina importante ku e tin ku bai bira algu hopi mas grandi anto mas komo bisa mas duidelijk pa ku e hendenan. Sí. Dus algu Wak mi ku. ta kere mientras bo ta na bida bo no ta stòp di siña. Anto mi ta kere kada hende. Tin si tin cierto hendenan den nan bida ta mesun problemanan ta keda manifesta, mesun problemanan ta keda dal den dje den bida simplemente por ta cu otro hende na otro caminda. Anto pa ami eseinan ta clunan den bida cu ta hey mi ta bibando ainda na e mesun level, ke problema ta mesun cos na un otro level bisa hey ba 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 am conquer of ba gana un level den e game aki so asina mi ta mira ta minko con video game ba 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 you got this bo tin bai e next one bo ba esaki bo tin ku bai anto einan bo ta mira e kon bo ta reageer pa situacionnan tambe ora un kos pasa dies aña pasa kon bo ta reageer e mesun kos pasa awor aki kon bo ta reageer kon bo ta deal ku e e e situacion anto einan tambe bo por midi bo crecemento van Ah no, bo sa antes por ta lo ma rabia bolto tu koki den nan, pero awor aki, hm, mi ta trankilo, mi ta sinta wak e analisa, nos ta sigui. Pero si ta esta berdad si bo traha riba bo mes, bo por yega asina leu. Paso, ya, depende kon habri e persona ta si of no inderdaad. Pero bo ripara tambe tin e parti di DNA. Dus por ta aunke tin personanan ku no a lanta ku nan mama òf nan no a lanta ku nan tata, anto bijvoorbeeld nan a lanta ku nan wela, pero tòg bo ta mira nan ta hasi mesun kosnan ku nan mama ku nan tata. Aunke nan no haña e voorbeeld ei. Anto einan bo ta mira kon challenge ta pa bo bai kibra e patronchi ei, pa bo bai rekonosé promé, anto pa bo bai bisa hey mi ta bai traha na dje. Dus bira konsiente, rekonosé. Anto pa bai traha na dje. E ta. Bo sa kiko ta e kos? E prome shete añanan di un mucha su bida ta hopi krusial. Absoluta. E p'esei ta nos ta biba den un siklo di shete shete shete. Ke men Shete dies kuater 21 ta bèrdat? 28. E siklo e siklo di shete aña di un yu ta kaminda bo por moldi'é, siñ'é loke tin ku siña. Anto nos ta lubida tambe muchanan no ta nan ta hasi loke bo bisa nan, nan ta hasi loke nan ta mira. Juist. Ke men por ta e mayor tabata hasi algu, pero e persona aki ku ta kriando e yu tambe ta hasi mesun kos. Bo por blame e bèrdat riba DNA òf kiko ta, pero ta e omgeving tambe ta un parti hopi e e kon ta bisa? E fundamento, no? Si, ta e fundamento anto e ta influensha e e persona. Asta laga nos bisa komo hende grandi mes bo ta wòrdu influensha, ki ta para pa mucha? Awel si, si Ke men, abo mester ta duru tin be lo por ta bo ta haña sierto pensamentunan, si no e pensamentu aki ta di mi, ami sa pensa asina, pero bo mester konosé bo mes tambe pa bo sa ku hey, no, e koki ta un kos pasahero. Manera temporada ku mi tabata na Hulanda, mi a bai komo un kristian, no mo di papia, mi bai algun misinan, pero despues bida pasa. M'a mira ku esei no ta algu mas pa mi, anto m'a switch, m'a bai budismo. Den budismo m'a haña sa asina tantu kos, anto pa mi den e momentu ei, budismo ta siña bo ku ora un kos pasa ku bo òf ora un kos pasa rondó di bo, e kos no ta bo, bo tin ku opservá. Opservá anto no tum'é persoonlijk, no tum'é personal manera ku am naidi a ta kontra mi, naidi a papia na mi, naidi ami, ami, ami. No, e kos a pasa. Anto esei a yuda mi ta un de un de kosnan mi por bisa anto ku a yuda mi hopi bon pa mi por aseptá situashonnan anto tambe laga hendenan den nan am balor. Juist. Bon ta ami ta tuma hende na malu ya ta su ta su proceso ta loke e mester a pasa den anto esey mi ta mi por bisa ku ta budismo a siña mi esey. Okay. Mi no ta practique pero mi ta usa hopi di su señansanan si den mi bida paso mi ta mira ku esey ta un di esnan ku a yuda mi mas miho. Okay. Bon ta bo por ta den kua religion bo ke of hasi kiko ku bo ke pero bo kurason mester ta puro anto Mi no ta kere ta hustu pa bo husga un hende simplemente pasobra bo ta mir'el e djis asin'aki. Kada hende tin nan pad ku nan tin ku kana, kada hende tin nan kosnan ku nan tin ku pasa over di dje. Anto ta komo persona tur hende ta haña un un imagen di otro. Momentum. Ta djis un ratu. Den ora ta su so bo no konosé. So ta bisa mi ta bisa eigenlijk niun niun hende no konosé niun hende. Esei ta un bèrdat. Niun hende no konosé niun hende pasobra tin sierto situashonnan simplemente ku nunka lo presentá pa bo por bisa ku hey e koki ta pone ku mi konosé hende aki anto mi sa ku hende aki lo hasi esei. Sierto situashonnan hamas lo presentá pero bo ta keda konfia ku hey e persona aki mi por konfia. Entonces ta simplemente konfiansa. Anto ta manera ku hopi be ora ku nos ta papia nos ta. un reflekshon di otro, bo ta proyektá sierto kosnan tambe. Anto, asta den budismo bo ta siña ku, hey no, laga un hende ta ken e ta, si por ehèmpel e kos ku hende ta hasi no ta agradá mi, mi por retirá for di situashon na pas sin kousa Sí, pasobra ta di dje, no ta di bo. Korekto. Sí. Ami tambe haña e parti ei, pero no den budismo asina, no, pero mi tambe haña e parti ei di los laga bai. Korekto. Pasobra no ta di bo. Anto aunke ku bo no mester bai demostrá bo mes tampoko. Precies. Anto mi ta mira ku nos a lanta ègt ku e manera ku hey, bo mester demostrá bo mes, bo mester bin aden bèk. Sí. Anto bo ta manera, ami nunka mi a gusta e style ei, pero mi ta mira ke ta kostá bo hopi energia tambe. Sí, sí, sí. Anto e koi ta algu gewoon hopi toxic, algu hopi malu. Dus ku bo mester keda, ya, bewijs, bewijs bo mes. Sí, sí. Dus. Úniko hende ku bo tin ku bo prueba na dje ta bo mes, no otro hende mas. Prueba ku hey, m'a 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 pasa e level aki den bida, prueba bo mes ku mi por, prueba bo mes ku mi sa. Yes. Sí, pasobra ora bo gañando bo mes, bo gañando bo mes. Bo no ta gañando No, niun korekto. otro tipo di hende riba e mundo aki. Gewoon bo dealing gewoon Ora ku ku bo bo ta mes, gaña ku bo bo mes, mes. bo bo ta bai haña bo ku relashonnan ku no ta auténtiko ni honesto, pasobra e nan ta Exactamente. basá riba mentiranan ku bo a krea pa por mantené e imágen ku bo tin. Sí. Ke men. Anto einan bo mira kon duru un hende por ta nabegando den un boto asina den awa brutu ku no a kustuma ku nunka no hay un chèns. Korekto. Esakinan ta me kòrda bai bèk pasobra oki kasi ta seis luna kasi ya kaba ku e programa ta eksistí. Oh, Anto great. sí, anto den promé mi a kuminsá ègt ku e simannan promé ègt ban dip den nos mes un rato. Anto Korekto. awor aki mi ta nos ta bolbe keda ripití bisa ku no e parti di bo mes ei E ta e ta un importante. ousilio, e ta un Sí, ousilio ku sí. un hende ta yamando. E ta purba reach un hende su man di yuda mi pero e ta asina mas bo edad crece avansa e ta bira hopi mas dificil pa bo por sali for di dje dje. Sí, pasobra bo tin bo tin nos hendenan di custumber di ritual di haci cosnan nos ta con nos a custuma cu cierto cosnan anto e ta tuma un forsa hopi grandi di bo pa bo por bay bisa hey mi no ta haci e cos aki mas bo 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 múskulonan ta tin memoria, nan ta, bo ta hasi sierto kosnan si bo mes pensa, paso bo tin simplemente tantu aña ta hasiel. Ke men e ta Un tuma un kustumber e ta, no? Korekto. So bo forma bo brein a forma kaba bo. E ta bira un ritual. Un ritual por ta, mi ta pensa por ta ritual ta ha yen ku vuvu. Pero ritual ta e solo echo ku bo ta lanta tur mainta skai riba djente, hasi desayuno, rararara. Sí. Un ritual e koita. Tur dia bo Sí. ta hasi mesun kos. Sí. Tur tur dia bo ta hasi mesun kos. Sí, bo ta bisa Ke men bo kurpa ta keda kòrda tur e ritualnan ku bo ta hasi ei kento ku bo ke kibra un patronchi. Bo mester ta ègt hopi konsiente pa bisa van, hey, no, mi no ke e kos aki mas. Esaki tin ku Anto sali afó. esaki tin ku sali afó, anto mi ta hasi ku esaki. También koko bo tin un un. Android, anto bo ke bai purba iPhone. pone un iOS ariba. E no ta bai. No. E no ta bai. No. E conexion no t'ei. E no t'ei. No, si. E ta imposibel inderdaad. Bo a comprende? Si. Ta bon tambe pa sa pa e oyentesnan ku tiene ku a tin pregunta manera ku hey, serka ken mi por bai, ken mi por aserka pa mi por haña un yudansa den parti aki. Por ta tin hopi hende ku ke ekspresá su mes òf ke buska un yudansa òf ke un kambio. Manera nos a bisa ta kuminsá na bo mes, pero e ta algu ku ta hopi difísil pa reach, pa start kuné. Ta stapnan masha masha chikitu mes delikado, pero sa ku aki na nan na Boneiru kaminda ku nos ta tin ayudonan profeshonal. Tin ayudonan profeshonal. A kumsa Boneiru tin inderdaad kambio. Nos tin hopi hende riba e isla. Pero tin si, si bo bai na bo dòkter di kas, bo ta hasi un yamada, si abo ta skuchando nos, bo ta bisa, hey, bo sa, mi ke un kambio òf mi ke bai tèst mi mes, hasi algu pa mi mes, dal un stap pa mi mes. Pero bo ta kana, bo ta bo ta bèl bo dòkter di kas i bo ta pidi un sita, anto einana bo por ekspresá bo mes, anto splika ku bo sa mi ta sinti sierto kosnan, depende kiko bo ta sinti, bo ta bisa dòkter esaki, anto dòkter por hasi un sita pa bo ku un POH asistent ku por yuda bo ku e parti aki, anto ya den dos siman ongeveer nan ta yama bo, nan ta purba hasi nan bèst i mas pronto ku ta posibel, anto. Si bo bai serka nan, bo mes ta bai sigui mira, hey, kon leu bo ta bai ku nan. Anto despues si bo bisa, hey, no, bo sa, laat mi bai tòg na un psikoloog. Ya, esei tambe ta posibel. Dus esei ta bon pa sa si ku. No, great. Si, Ku tin e posibilidat. Eksaktamente. Tin coachnan tambe, naturalmente. Ya, solamente tin di nan si ku ta kosta algun sèn, pero tin tambe ku ta gratis, paso gobièrnu lo ta finansier nan, finansiá nan. Dus ta bon pa bo google tambe, pa bo buska un research di hey, kiko mi por hasi? Òf puntra bo dòkter di kas, pasobra esei ta e eerste lijn. Dus mi ta kere esei tambe ta un bon Un kos idea. ku mi ta kere den dje tambe ta ku bo eksponé bo mes, bo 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 por kon mi pone den palabra asina aki? Mi tuma duna splika loke mi ke bisa ku un ehèmpel. Oké. Ami gusta sali mi so, mi ta sali mi so, anto semper ku mi a sali mi a konosé un hende ku a nifiká algu pa mi. Anto p'esei mi ta bisa mi tabata na e kaminda korekto n'e ora korekto. Anto mi ta kere hop si nos tur purba di hasi kos bo so òf krea un momento hey mi ta bai hasi kos mi ke bai konosé otro hende òf hey Mi no sa ki mi hasi, gewoon purba hasi kos bo so. Pasobra ora bo hasi kos bo so, bo ami, na ami su eksperensia anto bo ta habri kaminda pa hende aserká bo. Bo ta, bo ta habri e porta van hey, whatever ku mi tin mester awor aki, e bo kana yega na mi. Anto, hop, tues mi si gusta sali mi so. Pasobra semper mi gusta konosé hende, mi gusta am kòmbersá, ta loke mi gusta hasi. Ke men e ta easy pa por ta mi sali bai un kaminda anto. Mi a drenta den un kombersashon ku un persona. Mi bisa, hey, no, interesante, ami ta hasi esaki, abo ta hasi esaya. Oh no, por ta nos por topa pa nos un kolaborashon. You never know, ta nèt loke bo ta tin mester, anto bo ta pensa, eh, ken mi ta bai haña? Bo ta haña el'e. Anto hopi be pa miedu òf pa kende ta pensa nos bisa bo sa kiko no, mi ta bai sali bai sinta einan, òf no, mi ta bai hasi esaki, mi ta bai wak un movies mi so. No hasi kos bo so, dun dediká tempu na bo mes i hasi ku bo mes loke otro bo ke otro hasi ku bo. Bo ke nan take bo out hasi kos leuk, hasié bo mes. Sí. Pa bo mes. Sí, esei ta ègt bunita advice. Mi sa ku e stap ta difísil dor ku Boneiru ta chikitu. Ken ta bai pensa kiko di mi? Dus mi ta mi ta mi a kumsa komprondé e parti ei, mira e parti ei. Anto ya, ora ku bo ta helemaal, ora bo ta bo mas bo mes nan ta bisa, e esaki ta loko. Ke bo ta bo ta un nòmber tambe. Pero bisa mi atrobe e ta e ta kom down na na kiko bo ta duna importansia. Sí. Sí, sigur sigur, pero mi kimen di e parti mas tantu ku e inkonsiente ta asina grandi, anto ku no, anto ku e duda pa dal stapnan asina, pero manera bo a bisa eenmaal ku bo dal e stap aki pa bo mes, bo ta kuminsá sinti hey, ata mi por, bo ta bira bo ta bira asina gewoon. Proud di bo mes, bo ta bo ta bira orguyoso di Bo bo ta bira mes. independiente di berdad, pasobra bo no ta dependiente di niun hende pa sali hasi loke abo ta desea di hasi. Bo kurason bisa bo awor aki, hey, mi ke hasi esei, bo no tin bai buska un pia pa bai hasi el ku bo. No, si. Anto esei berdad mi ta ke bisa ègt habri bo halanan. Nos tur tin hala, anto fe ora ku bo mes sinti bo bon ku bo mes, tratando bo mes bon. Einan bo ta trata tur hende bon. Anto mi ta bisa ku kosnan no lo bai pasa, so bida esaki ta. Nos lo bai pasa den kos bon, nos lo pasa den kos malu. Importante ta kon bo ta reflehá bèk riba bo mes, kon bo ta bai atendé ku e persona bèk, kon bo ta bisa despensa. Ke men di bida ta asina bunita. Anto mi no ke pa nos ta den un box mas, mi ke pa nos sigui bula free, nos ta free, nos ta liber. Un cosa mi ke bisa, ta lief ku otro, Sí. Be nice to each other, Oh nice. Be nice to yourself, Sí. Mas ku tur kos, papia nechi di bo mes, papia nechi ku bo mes. Sí. No yama bo mes idioot, no yama bo mes kens, no yama bo mes palabranan insolente. No. Papia nechi den bo, nos ta 70% awa segun mi sinta mas. Papia nechi ku bo awanan. Ah wel si, si. Papia nechi kuné, papia lif kuné. Si. Oh bunita. Echt. Pasobra bo Pasobra e hasi. kos aki bo sa tin be bo ta tende ma ami no tin yu. Ami tampoko. Mi ta tende mayornan ta snow muchanan den hende, bo ta tende mayornan ta grita, wai mucha bo ta umm. Pero no tin no ta derecho pa bo grité, pa bo snowe asina di hende. Ku niun oño, niun hende mes. Trata otro nèchi, trata otro lif. Si bo ta sinti ku hey, mi ta bai grita e persona aki, bo ta bai sundr'é, tuma un momento pa bo mes. Pero ta lif ku otro, ta nèchi ku otro. Bo no sa kiko a pasa den e dia ei. Sí, Bo no sa. Sí, no, e kos ku bo bisa ta bèrdat. Solamente mi kere ku, ya, tin kosnan den bida ku mayornan no por wanta mas. Bo sa, bo no sa nunka kon nan dia tantu. Einan nan Inkonsientemente e muchanan tambe bira un dupe di dje, pero despues por ta nan meta bai sinta refleha of pensa, oh boa, como a grita e yu anto nan meta haña duele, bo sa? Mi ta pensa, mi ta mi tabata lesa esaki den un buki, anto mi ta kòrda e buki aki ta bisa ku hopi be muchanan ta hunga ròl inferior den hende grandi nan su bida. Baila pa tanta wak, basta kiko pa tende wak, pero laga un otro hende grandi bin bisa bo, hey bin baila, bin twerk pa. Kende wak bin bin baila pa kende kende wak konta te pa kende kende wak lo por hamas lo por bisa un un hende grandi un pareu ku bo sera bo boka of papia asina kuné no hasi asina ku mucha tampoko nan tambe tin sintimentu ora nan papia ku bo duna nan atenshon. Bo mucha ta mucha ègt mi ta kere bo mucha ta mucha sabí. Anto bisa bo dikon mi ta bisa mi ta bisa esaki from my inner child tin muchu den mi wak ami ta tin un upbringing mi ta haña hopi bunita ku hopi amor di mi mayornan brasa sunchi henter ora. Anto mi ta gun kada mucha, kada un, kada un persona esei, pasobra tin hopi persona adulto ku no a lanta ku nan mayornan, no a lanta ku amor. Anto esei bo ta mira tur dia ta reflehá den nos komunidat. Sí, sigur, E falta di amor, e falta di kariño, e falta di ta lif en Lif ku otro, kind to each other, sí, sigur. E kos ku bo ta bisa ta bèrdat. Bo ta mira kon Nan ke pero e konekshon tin algu stanká wantá anto sigui trata otro bon bèrdat manera bo bisa bo sa hòmber ku nan ta bai dip nan ta bai dip pero ora yega tambe si pero man e hopi bunita si nou Shani nos ke maba bo ègt danki pa bo openheid ku anto ku bo a bin serka nos aki Boris tambe danki pa tei pa nos atrobe anto televidentes i oyentesnan tambe danki na esnan ku ta tei ku a skucha. Cambio no ta awe pa mañan, pero e cambio e stap ta chikitu, chikitu, chikitu. Hacié purba, haciele cu bo mes. Sigui stima bo mes. Feliz atardi, anto te otro siman cu Dios ke. Esaki tabata bo programa Biba den Union cu Naidy Cecilia. Ayo. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, Hospital, Prizòn i Santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa komprondé.